ជំរាបសួរលោកគ្រូនាងខ្ញុំសូមសួរថាធ្វើតើធ្វើម៉េចបានយើងអាចកាន់សិលបានដោយការតាំងក្នុងចិត្តឬត្រូវទៅវត្តប្រាប់លោកសិនពេលកាន់សិលហើយរួចដាច់សិលវិញទៅត្រូវធ្វើម៉េចបានកាន់សិលវិញបានសូមអរគុណលោកគ្រូបាទយ៉ាងណាក៏ខ្ញុំអនុមោទនានៅទឹកចិត្តព្រះថ្លារបស់ជាសុភាពដែល រំកិលខ្លួនឯងឲ្យបានគៀកទៅនឹងកុសលធម៌ថ្នាក់សិលថ្វីបិតថាមិនទាន់បានរក្សាឬក៏ថារក្សាឲ្យមិនទាន់ច្បាស់យ៉ាងណាក៏ដោយតែក៏បង្ហាញថាកំពុងតែរួចច្រកមួយធ្វើយ៉ាងណាឲ្យសិលនឹងបានល្អប្រហែលមានបំណងប៉ុណ្ណឹងក៏មិនងាយដែរវាការពារបច្ច័យដែរណា bản năng cùng toàn dây thà sơn năng lõ còn là cùng nứt cứ thà chọn là xa sơn bản năng bọn men ở bạn để say để hạ thà say lưu bạn để say bị môn máu khá là thế đấy cùng nứt năng cạn ở hủ vậy nguyên năng cứ cùng nứt rìa rèng môn nó cùng toàn xa sơn anh bông hồ gì biết tôi chỉ chơi coi thế đấy anh năng cạn hủ vậy cùng nứt bắt năng cạn hủ đấy ơi xem cùng toàn xa sơn ក៏ពើការហើយខ្ញុំទៅកាន់កាន់មកវាល្អរមងគឺគ្មានបែបបានល្អទេកំណត់កើតប្រមាទពីដើមចៅតែនេះជាសភាពលើកសួរមិនចាំពេលគឺចង់រកឧបាយក្នុងការធ្វើយ៉ាងណាឲ្យបានល្អតែម្ដងហ្នឹងហើយអ្វីក៏ដោយដើម្បី เอาយើងធ្វើទៅបានល្អគឺត្រូវទៅយល់ពីអ្វីនោះឲ្យបានល្អដូចគ្នាដែរដូចរៀនដេញភ្លេងចុះលេងភ្លេងលេងព្យ៉ាណូលេងហ្គីតាក៏ត្រូវតាស្គាល់ខ្សែវាដូរេមីអីសូឡាអីហ្នឹងគឺថាត្រូវតាស្គាល់វាឲ្យច្បាស់ចឹងដេញឲ្យវាថ្នាក់ដៃទៅមកទៅមកហ្នឹងគឺត្រូវតារៀន เรื่องสกอลสำเร็งเวียเนี่ยเราจะสกอลสำเร็งฟ้าสำเร็งไอ้นั่นคือเท่าจะสกอลบอสกอลครอนแต่จังคือดึงเหมือนบานลื้อแต่ดังบอสไอ้คือเท่าจะสกอลเวียสั่งโดยคือมุ่งหนึ่ง ត្រូវថារក្សាវាយ៉ាងម៉េចឲ្យបានល្អគឺត្រូវបង្ខិតថាថាបេះដូងរបស់យើងឬក៏ចិត្តកំណត់របស់យើងនឹងឲ្យស្គាល់សិលឲ្យស្គាល់ថាសិលនឹងជាស្អីហ្នឹងហើយដល់ពេលយើងស្គាល់លម្អរបស់សិលហើយគឺវាត្រូវតែធ្វើឲ្យបានហើយមិនខ្វះឲ្យវិធីដែលធ្វើឲ្យបានសំខាន់គឺយើងស្រឡាញ់សិលនឹងមែនអត់ มันอาจสลายสั่นนั่งเมนหรือตัวแต่ยุลทัดสั่นไปเมนลำอย่างนะโดยคะแนนนั่งยังสกอร์ดมไล่เมียปัดจังอ่ะประตูจิ้มเมียทั้งนู้นขนมนู้นขนมรุงยังไม่ก็นู้นแต่จิ้นนู้นตะเรงนู้นตะก้อนู้นตะกายโยตัวละบาทแต่เบื่อเกี่ยวตัวจิ้นโยวัดท่อเมนดมไล่แต่ยังเวียนเหมือนยุลท่านนั่งเวียนเมนดมไล่เนี่ยนู้นเลือดได้ซึ่งเหมือนเดียวกันโยโดยมอนจังดาวเรือกรอบเซลซีเคยเมียหรือเพิ่มกายเจ้า ตกจัดเล่นตกจัดจัดกรอบเสร็จไอ้ไม่ตั้งสายนั้นบอกหมกมอนมอนถึงเอ้ยเพิ่มไม่ไอ้มอนจะไล่ไม่เพิ่มไม่ไอ้มอนโยเมียนั่งโยมาตกการรัวมอนเหมือนสกอร์เมียอย่างนั้นไม่กูสอนละโทษนั่นคือขาดปีกาปีกาโยลลมอบอกเว่ยดึกเตียนจังการเฟื่อเตียนจังเรียสมาสามปุ่นปองตรงตราชิมวยปีเขาแตงหลายท่า มันเอลพี่เขาแต่งหลายประสนบันเนี่ยยลดำไลในเตียนโดยจิตตาทากดยลละเนี่ยแต่งหลายสังกะทามันอาจบริโภคมุนกาเอาเตียนบานเตียนเมียนใบมาจานนะเมียนเกยนองหนังใส่เคลียนได้หกครูนาการเลยนึกไปยลไปดำไลบ่เวียปัจจัยเงินเมียนป้องยลโดยป้องเวียมเก่าได้ยลละทำธนะบ่เยอะนั่งเต้า đôi
ລະສະໄຕສະຫຼັ່ນຄະນີ້ອີ່ຈັ່ງເອົາຕະໄມ້ຄົນນັ້ນປຶດໄດ້ສະຫຼັ່ນຄະນີ້ແມ່ນໃຫ້ລະນຽງຄູສາຫມັດກໍນົາຕະສະກັດຈູ່ຄະນີ້ບາດຫຼືສະໝົດກໍຈຽງລູກຕາຊິມັດຈຽງໃຫ້ບ້ອງດາກັດປີປະລຶງກາວ anh chấm riêng nó bị chọc bên trăng bị sna ha chặt chặt bị muốn khi miền tu là sáp trong tờ rô của tôi là lộp tờ rô kê miền say chi mẹ đá cắt pre cắt sai tấu chấm riêng nó bị chỉ sợ là bắt bằng hai vì ca luôn nơi bọc mà nơi mai mùi thì mai mùi tờ mai mùi đẻ độ plâu khơi nhái và lưng cao với chích chùm ca chế bọn được ôn pế và lưng bọn ấy ôn đấy có bọn đà ừ. อืมแล้วสู้ปีหน้าเปล่าฮะดาวไปยกเหมียนรูปปึลទៅจลอกទៅទេខ្លាចគេឃើញມັນវិញវិញហ្នឹងណាលោបលោបដាវទៅវិញផ្លូវផងអីផងប៉ុណ្ណឹងទៅចង់ទៅឥឡូវម៉េចធ្វើវាមិនមែនរឿងវិញផ្លូវទេរឿងនឹកពើទេរឿងរឿងតន្តនេះថា เอาแต่นึกปูให้บ้องเวิ้งเวิ้งพลุเวิ้งទៅบ่รู้จะรอลังคืนยานาเมิงก็สัลละโทเตียนสัลภีวะนี่ไอ้ก็ได้เรื่องปฏิบัติอย่างม่ิจกําตันคิดยลในเปียมุยๆได้យើងจ้องទៅដល់នឹងដូចសិលអញ្ចឹងរៀនពីសិលហ្នឹងមកយល់ចាប់ដល់រៀនពីសិលហ្នឹងមកណាដូចមិនដាច់ដែលហៅថាសិលរៀនពីនិយមន័យរបស់សិល សិលនឹងដែលយើងកាន់មានសិក្ខាបទប្រមាណមានអីខ្លះតើសិលនឹងមានលក្ខណៈយ៉ាងម៉េចមានតួនាទីយ៉ាងម៉េចវាកើតឡើងដោយសមុទ្ធានយ៉ាងម៉េចរៀនយល់យល់យល់យល់ដោយជ្រះថ្លាមួយវាសិលនឹងមកអូតូមកក៏សិលអាសិលនឹងកើតទៅមកនឹងដូចយើងខំស្វែងយល់ពីបរិះណាម្នាក់ឬក៏ นารีนามะเนี่ยตะบงยิงมันนึกเคยหึงเหตุการณ์ละมั้ยถ้าถึงมั้ยบ้านគ្នាយកអត់បានគិតអានឹងឯងតែយើងខំតាមដានយើងខំសង្កេតមើលថាតើនារីនឹងល្អមែនអត់តើបរោះនឹងគឺបរោះដែលអញគួរស្ញើវាសនាជាមួយមែនអត់តោះឥឡូវយើងឃើញយើងទុកចិត្តថានារីនេះជានារីដែលគួរតែជាគូអនាគតរបស់អញមែនបរោះនេះគឺជាបរោះដែលគួរអញផ្ញើវាសនាទៅលើមែន อันนั้นบ้านគេរោវិធីក្រោយយ៉ាងណារោវិធីក្រោយទេធ្វើម៉េចឲ្យបានហ្នឹងមែនអាណាធ្វើឲ្យបានទាំងស្គាល់ស្គាល់លើកនំគ្នាទៅតដឹងតដឹងណាគេតដឹងប្រពន្ធប្រពន្ធមួយណាអត់ដឹងផងប្រពន្ធមួយណាមួយទៅដូចយើងរងថ្ងៃកាន់សិលអញ្ចឹងយើងអត់រៀនពីសិលមុនទេយើងនំគ្នាកាន់សិលមុនចាហើយទៅកាន់សិល ถ้าตามอาจารย์ถึงมันดังสัลติมุติปีติใบดักไม่ไอ้ไม่ดังไงแต่ใบนั่งแกเอาหิมกันนั่งหิมกันต้องฝ่ายครูนั่นไงหิมไอ้ขอนบ่าวเชียงตัวพักเสียได้เพื่อนท่าเอาไปสั่งลังจุจัดสั่งนั่งวิ่งอัดเลยสั่งลังอัดเก่าแต่ฮอดดูซาตามปุ่ยในอยู่แต่ฮอดถังกับเราอยู่ใบปั่นนั่งกูได้รักษาปอสุดได้ ไอ้ของนั่งเมียนมันสำหรับสัตว์มวยได้ผู้ไอ้สำหรับเว็บดึงซ้อมจ่าจังเฮาไอ้กูสาสลไอ้ลือแต่สลังออดสำหรับสัตว์ปั้นเอาเชียร์ทลามองออดเมียนเรื่องปิดประกอบมวยแต่ขยมสมมันเลิกชั่วหนึ่งสลบเต้ปั้นแต่มนุษย์ขยมสกอลเตียงอปุกเตียงโกนอปุกหนึ่งโกนมาสาปรออันนั้นรวมมนุษย์เมนเต้นะให้ขยมสกอลปิดประกอบ อุปกฏสาตลปรามจังนกนงสัลปรามนั่งเวียนสิกขาบทมุ่ยตอมสำหรับเรื่องครั้งนั้นตอมมันเป็นเวียนเหมือนเคยหลุมอในการมันสำหรับนั่งเวียนอัดไอ้เมื่อเคยบานนั่นเหมือนรสชาโดยก็ได้สลายเนี่ยรสชาโดยทางอันจะห้อยเวียนกูทัวร์นั่งเตี้ยเต้เห็นใช่เวียนขนาดมันกูนะแต่บ้านสลายสลังเต้ดาวเปิลเตอร์สไลด์กดเคยไตร รอมวยนั่งเป็นนั่งเลือกพวกนั่งกัดจุงสายนั่งไอ้กอดเธอจีพลิกกระสายนั่นนั่ง
hay côn bà xa con nó tâm sắc bị bu có tăng chật ở xa xa lời ba này chẳng còn mình dùm lạp mình ấy chẳng hạn nè đọc về côn bà xa tự do à cả sai nó có bài trái nó khơi trái nó có chạp trái nó bà lên chỗ con với một ban đăng bẩm non một bụng nâng chọn ở chạp trái nó một phơ thế chẳng tới ở bụng nâng nằm đàn gì phải chạp chạp gì à nè anh can sao pram bia can sao bảy anh ơi tự do có sáng bây giờ tôi có sáng thấy nó nắng mới chạm lên bạn ừ. À lúc dân mơ pi sơn đan này chặt xua thật ta chặt nắng giờ lạnh sao lọt rồi có còn là chọp chụp bẹ chứ mua thằng anh nè xa xa sao mình hiên giờ lắm còn là bôi mọt ở kê giờ lắm ấy chẳng sao đã bị cát lắm với tôi là miền meta mình sầm lạp nắng ấy miền ca mình sầm lạp nâng bị chỉ cu chỉ muối nâng meta thôi mình lui trop cái nâng mến con là tom pro anh xa xa hay lui bìm cao và sân chị anh mình men ngày xa đâu có bàn can xa lạnh lui ấy mến chẳng ấy anh nâng chia sẽ khát bót để trained vật hạt chất nâng ở việc cao côn ở thô mỗi hai ta xa má à chỉ vẹn miền commitment khu tha tu bay chìa ọt khuyên miền si ấy có dân mình tự thơm bơ chân chân đây dân trâu tài bọc cọp mục là bò bọc cọp đời thua rùa nâng đời thua bị bụp hiệp chìa mà nô dân miền chùm rơ chả ơn miền đôi khla đôi tàu ấy nè khla tàu hôn si tự sạch sro sro ấy miền nà đã tu tự co ôi thơ tự chạp luôn ai chân tại anh ấy bị mến đôi sạch nè anh miền chùm rơ mình lui kê ban á anh miên chùm rơ mình giả lạp sát ban á chứ vì ôi vô lắm chứ là xa xa lắm cứ miên chùm rơ rồi mẹ luôn ai chứ nâng chẳng và nâng chạy đàm chẳng chia sự phiếp nhóm chỉ recommend bọc nhóm chia sự nôm bộ bọc nhóm cứ à ra xa giang mạch nóng tục hồi thầu vô thật xa về lắm mạch xa lắm lắm mạch quyên miên lùm ô ấy khá bó được xa tới nâng trâu được xa được biết mạch nó sẽ khá bọt môi môi miên ong của má vì cát lăng đôi thô ấy và chay ấy khá nằm ở xa lăng chọp và chay ấy khá nằm ở xa lăng đạch riêng à nâng riêng ta biết xa lăng riêng dù dù xa lăng lo ai tại bà mình có xa lăng tê anh nâng dương bàn để chứ mua thê ấy xù hai thật chạm bạch tàu bọt bọt nâng bờ tàu bàn tàu tàu mình chỉ khót ấy thế tại bởi theo mình bàn từ what sell mình job anh ấy mau bị dưỡng ở your sell nhớ nhé rồi sell cứ che tận nà thì intention thì che tận nà vì cha ác của sell nó không cai vì cha là của predator chỉ vì tắt cả mẹ cái lẽ và dương mơ sở máy bột tất cả là miền vọt chẳng đôi dương thế miền vọt hai chiếc đọc ấy vẫn nâng ấy hay vì khóc ấy lục tư sọc mùi mùi chẳng ai chẳng ai để khá cái chụp lục tầm mặt đoan mà chỉ vứt cái chụp lục tầm mặt đoan chẳng tới lục và dô tới có chế đạc là xa xa là chẳng tới mà chỉ vứt nâng đa ban chụp lục tỉ tỉ có kia là xa xa mà chỉ vứt chẳng tới cứ than xua mà cả cột rương chia đại same sao tay chỉ ca reference chỉ âm na hầm nang chỉ ưu tiêu ho chỉ bật bị cha na ở dương vô chia cả tệ ưu tiêu ho đôi chỉ rương cọc chia ta nó của buồn thì buồn bỏ vào ăn nó slap vì mà nô tư từ cao chỉ cọc nâu chỉ luôn phân nôm mấy chăng miền vọt nè nâng dù lông phân nông nâng cả tê và riêng tù nai nôm ở xa xa lạp rằm nâng dù lông phân nông nâng thế lạp vì nâng tới từ cả một nô cả một nô trong giả máy ở miền Phật Sát Sá thì ở miền nè miền Phật Sát Sá miền vọt đấy nè dương kênh bộ ở Phật Sát Sá miền vọt nè cả trên một nô chân tới và anh nâng còn mất thôi cầm lọ môi vô một bờ miền một lụa và một nô
hay lụa nâng lụa ắt vô lối là na scroll sell còn lụa ỏi su bên na cũng scroll sell ôm mi đặt tầng ở tè tới còn nè na có không nên sự tính phụ ắt scroll sell gì ấy dùng lụa ỏi tầng na chạy sell này đợt niên của America nó từ từ dụ bình vây nó chăm chiết á chăm chiết nó chăm to đó. Mặt miền và bớt sâu đầm bay phó nó nâng cứ thay chồng tôi chụp ở đây mình tên chăm bố bà ân phẹp chẳng bình niên chồng chụp dưỡng tôi là xa sao tôi là miền của sao là thô hay chỉ cọc chẳng miền ấy thơ khéo vì xa sao miền lôi miền cả na được thơ tiền anh kế chẳng phơ bôn đời ca là xa sao đâu vì nâng máu bị tròn trăm nâng chẳng á cất tha nâng từ chuột vào đây phơ gọi bàn cả chưa mình nô hói ở miền tây o mới pro mà nữa trăm vào đây anh nô trăm sườn sàn mệt ta mấy bằng một cái có mệt ta bàn đây trường ca mục slot mình bọc cọt thầm miền mệt ta đây để làm một số số để bọc cái chuối này miền mê tài đi miền này hay mê ta này ai cao xung bay nó không dễ có ai miền mê ta đây bởi dễ cắn sắp dễ nó miền mê ta thì dễ dễ ọt xì sạch kê ọt khẩm kê ấy chẳng hả này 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 ủa mà nó khá mục đôi cài nên vẫn thấy chật gọt mình cài thì mà nó khá mục đôi slow vẫn giả hà chẳng phép xả hào nó mẹ nó lơ một mực đôi cài đôi slow đây à và to rương nâng tay tiệt thế nhé đòi bè chụp niềng nâng niềng thạc nhầm đăng thật sao nâng xảy bộ khá rao bì nâng xu mà bình sao nâng xảy kê à phần man xa để là o được có rõ của mạch thiêu của hôm nhưng kết mở dân miền bút sát na của riêng lăng na nấy dân mình đừng dô sao lăng là mạch ở bên là o men tên cho tùm rộm tên sống cung ọt miền bút sát na sật ai dô bịa sao lưu tình dây cả đàl mà nực đà đàl lưu nàn dây dấu với xong đà xua thập bộ ấy dân men sao lưng sẽ kê bộ ấy bộ kêu bộ của hòm này này chẳng điền nó chạy tớ á chẳng vô miệng mà tên năng tớ à, cả chạy này hay cứ xâm rạp rộng vòn là bỏ niên ức có ho từ ai đó cả chúng ta như khơi thả chia sẽ cả tê với đấy nè bóng rồng chạm ôn ta sợ lời lo cái đấy tí ra cứ miên cô cũng non bỏ kia chứ ba lo chứ miên ấy mà rèn xe mình ao niên là xa sợ lời ban lo hay su tiết trong sầm nuông bành mình nhắc cho bờ sơn đang bị đại ấy đại pe na miên smart ở đây nhưng là xa lang vinh đó này chẳng này được dân chi con chẳng buộc đua đăng thật đua là ngớp lắm chi tiệt chẳng ai miền ấy anh đang thở thành chẳng đang chặt ở xa và to tiệt chẳng tới miền ấy nay in sầm phong chay sơn cơ rụp chùm rệp xô lục rú mùi pel đài dương tổ tuôn sầl lộn nẹ khla tha sậu khá nẹ khla tha sạc khá về rạ mần ý tự dìa mị ta mùi nà trấu mùi nà khóc mình men sậu kha thì cái này nắng sạch kha nắng sạch sẽ co chữ so sạch ấy hay co chừng kho sạch a sạch kha bật tèn nhé sạch kha bật tèn sạch kha bật tèn nắng đường đỏ từ giờ om trên máu an chỉ máy tha sạch kha bọt cái này sạch kha bọt nhưng mình an sậu kha đấy nè an tha sạch kha bật tèn hay về rẻ mình đi
về ra mình đi này sẽ khá bật tiếng sạ ma tỷ dìa mị mình tệ dìa mị tới nữa tỷ dìa mị sạ ma tỷ nữa sạ ma tỷ dìa mị nữa phải là sạ ma tiến sạ ma tiến phải là can vô và sạ xê chim đẹp su lục rú ba chim đẹp su là mình bong ai đó mình nhé cọt khơi nhóm share vọt mũi bọc ca mình ở thuốc cọt ban call su nhóm tha hai đầu với ban mình ơi ở thuốc ba mình ơi ở thuốc hai đầu với ban miến thô ị mê hệ tì bạ thù bà nhóm chơi là thô tập tay mình men thô rộp bọc ra xa mà xàm bút xâm đánh tục nụ tê cọt su tiết hai đầu với ban chỉ kể tái xôm lục rưu chui bình dô đời ạ nụ cửa bà nâng này pro mình miền ấy thế là nâng đời xa nè tay nâng chọn ở đọt nâng này nè vì pro thuộc tiền nâng về cục tài chùm nư xây xây nâng kỳ pra ai tam được xem đăng bộ vật kla kla máu bị đam lái đại lục tài y mê hệ tì bạ thù bà nâng màu bì lục miên cầm nật là o đại tê mình chọn oi miên cường sạc ca rạ tràn pê bài xây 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 bì chôn pê chẳng hắn à chẳng tớ lục cực thà oi một trăm ta thu tiền tờ có lúc tài thua năng lãng tờ ai đào từ tài chẳng tới với mình ban bỏ bong à và đạp chờ nắng với về rất là trao anh lang về rất rất là hơi từ lốm từ chẳng thể và ai mình tên tới với tôi là dân su nè tài nè mong dân chơi chìm nô lâu nắng rồi về mình chỉ bạc lo đài ai mình tên sầm nua khá dương mình ai chlai tới sầm nua cọt ra hồ tế vì bố dương mình đốt nâng bố dương mình chọn đốt trẻ từ vinh tha hay nè để xua mau để chọn ở dương đốt nâng mau vì hai đấy bạn chọn ở dương đốt nè anh nâng về thấu miên sầm nua từ vinh chẳng á bà vì vậy nơi không chùm nưa tặng lái ca bô chia tặng lái vì chỉ sức sở rây phiếp vì chỉ sức sở rây phiếp đó bà lục ai đom chong đốt đốt tớ miên đất ấy và nơi dân cả lại nơi dân đã cả thị ca khá dân vô thật bôn viêm nâng tiên thuộc nâng chẳng dân vô thô một phạt để bắt không chỉ vật chùm nô vĩnh ở nơi vì chỉ chùm rơ là bỏ dương trẻ chẳng á nâng này vì bà rùa mình men sắp tay tùm lọp nâng với sợ tự trai ghê miền cường bồ chìa chá ra đại vì mình chạm bạch ở miền khôi bạ rịt hàn bây giờ cực tay bị rương bạ rịt than muối thuốc nâng chả ấn hay hồi xài anh cho rõ thằng ấy ai cắt chung ngư mà rịt chẳng bệt vậy bị bố nó không xài anh để dân đọt với mình chỉ chiết oxygen à chỉ chiết bồn ai nó bệt đọt chả ấn nó cả được xong nâu lộn nó chiết bè hồi chiên cái lộn rồi lụa dây em chanh đấy à, hay bây giờ này dây bị hà này phê vĩnh rồi tự thuộc tiên nó chạy vọt chạy bởi hìa ở chờ này cái này ừ, chỗ chạm chân cái đó đã lưu khơi chạy tiết hồi xa đã sai nó đọc thuộc chào đấy à, hay
Bởi mày ní, bởi sân chỉ dân ai bà tiên thuộc sập bạc này mệt mà vĩnh nhưng cực tha là ồ vì cái miền thơ riêng thuộc, cái thơ riêng tiên chẳng ấy vì bố ấy dân bồm lai mà ở hai ta từ xa mai bị môn đốt từ chữ kiêng nơi tam vọt đốt từ chữ kiêng nè à lối dân miền ở kỳ sinh đi ai bao phủ vọt đại kỳ hai tiên và xá vì miền hai phò bọc kế nè thằng cha cha bị đám dương cao kỳ hai prên và xa nó sẽ đọc lại hai prên và xa sẽ đọc hai tha tiên và xa để chẳng tới à mấy bạn kỳ từ năm prên và xa đôi có tiên và xa nâng từ bậc kênh và xong nơi phê là môn châu và xa vì bố chỉ phê về lia để lô cung nấu sạc xa riêng sâu từ ca đốt bóng lư phê giúp mẹp sạc xa riêng sâu ừ. Hay là lỡ dân miên ở kỳ sản đi miên cương bóng lư miên thơ bị sô la thơ ấy tiết đã tam vọt tam ấy nâng vì mình chăm bạch tự đốt nằm tờ bà bạ chụt cầm tịch ấy ọt chẳng vật thọ bầm non này cả đốt nâng cứ đầm bay ở phlư để những xua tổ vinh thật cho bầm miên cương bầm phlư hỏi chăm bạch đốt tiền thầy tiền thế vì vật tì bạ nâng mình prai là tiền ấy mình tên nâng prai nâng prai mình trâu đấy tì bạ nâng prai là cương bổng phlư tì bạ đời dân khai chi phía xa khmai dân máu prai tha bổ tìp đời dân bọn đại bổ tìp nâng mẹ nà bổ đại tiên cái bổ đại cương bổng phlư ta cái bổ đại phlương ta thế nế hay bổ tìp nâng xâm khán à bao vi lần ngất ấy cho bởi vì mình là ngân so nâng xua thật đọc thở ấy nè anh ấy mình thở xua thở quên xua nhé vừa bật tiếp nâng á tiếp bạn nâng á bởi vì là ngất ba cái thở đọc ấy cho bởi vì mình là ngất vất đọc thở ấy nè cái nhóm nâu lâu đa tê xa ná cái đạ tiên mà cu mục khối tê nâng hãy đạ thằng hà vừa là cho vừa là ngân lốt tiên à lót tiền ơi, tụt đợt vậy, vừa cho vừa lăng à lót, hả, đợt đợt, à lót đây, ai được khmer bị chăng ngờ, đò bị chăng ngờ, với tha, vậy, à mấy chả đợt tiền chứ, lư chài hay nó đợt tiền thấy, ban ấy được lợi, ban ấy được lợi mới khmer, chân bật tì bạc. Thì bà đầm bay bầm phlư tê nè chẳng mà hát tam vọt ấy dân thơ chiên đến bất tử rụp tiên ấy tầm một cu ấy tầm ban hai bê hai nâng ta vay đầm khán nọ cường bật tiếp bật thao vọt nâng miên mà sinh phlơng dân vô bệnh tử vinh tử bà tham miên là kỳ sinh đi to bì rọt ấy dân tục lôi tục cả đầm bay bong phlơng bà kênh lộ án nâng cơ chung một tháng bà kênh bật tiếp đại thứ mấy ôi tại bàn phlư rứ gọi đạ sô la đầm bay bầm phlư lúc sắc xa điên sâu tê dục anh nhé ri ai thụp xả mai đam xả mai phẹt của miền này vẫn là cái phở thuở ấy cái phở nông nây bì tí mùi đất bằng ao sát lạc ưu tiên họ đôi chỉ lục từ bạn để bạn thua nông prey nông rung nông mấy chẳng tới lúc đốt thu đấy còn thế đốt đầm bay bằng áo sạt là tê men lục vô tụt đốt bồi chia sấy lục để à tiếp với cái prau chỉ lẽ cả nạn bồi chia đá vẫn là thu nó cái phơi chỉ bí lùm ắt lầm chẳng cái phơi bị cương có ốp đốt tâu về có ốp ở những cái prau sẩm mẹ bồi chia cái bà bố chia đáy bắn nó về cửa ôm ớt khối sọc của phía thì thơ bị khlâm chăn thơ bị ấy
cái chùm nốt cái đường cái ô giống á nó thu để cái prao sẽ máy đau mà ấy dân đột tầng bạch nó cái ô để hận mà mình chỉ lộ cho ngọt chắc bây dân prao cái đường cái ô càng muốn cái đột làm ăn làm chăn để phơi chỉ thu bây về cái ô cho lỡ miền ấy cái ô miền tự ấp miền là bỏ là o để đạt được cái ô vậy nè chạm bạch đọt ấy tiệt mình chẳng án dừng vô lần chắc bạn dừng chịu đọt nó nghe này ngày chắc mà thấu su lộn nè chè su độc đàn hưởng năng năng lắm mấy bạn chè để chọn ở cái đọt đúng không ạ anh đang thấu quạt nè chơi với mình dừng nè chơi đi dừng miền mùa hạt bỏ dừng chẳng dừng sạc xa vì bỏ bọt thuốc tiên năng chứ bà em giang tiết bởi dân dây bị được bon với bon với nông chặt này tệ vì mẹ nông thụ nông tiền nông tệ bởi dân prà tráo của bữa cát bon nó phải khó cát bạp tiền ưu thế họ đột tư vô thạc đột bàn từ đó là nó bạp chọn vô khó ông thì tệ khả năng nộp tiền miền đập bay xây là tiền năng tệ tệ ôi đợt niệm miền sở một tư sở bế tà nàng hay là tư ăn miếng bẹp bòn tiền thụ nâng tề ở đây hay nâng tị bấy của phụ nhiệt nâng bàn ạ nằm mô tần nì à nhé chẳng ai chẳng đăng ai biệt tẩm lọc bình đăng hai tàu vọt bán đột thụ đôi bán tàu vọt nâng miền mà nâng dây chở ra chẳng anh nâng có vì so bằng hai nhờ chứ bà tha còn toàn bàn riêng thô đây còn toàn ban vô thô này vẫn chỉ là miền feeling thà ở bàn đốt thuốc đôi bàn tàu vọt vì bây đốt thuốc hết mọt chụp ô vậy xong mày mình chắc ấy xong chè xong cho xong chè xong cho à lâu dương xong nữa chỉ bẹt tần nia kia sân tầng ở khăn này xong đã bán này về tần nia cho ngọt vậy sông ban để xa thụp tiền nó che cro này luôn nè cro mấy có miền thụp bay từ sai từ mạp đất đấy mà được xem thầm dậy lên chẳng tha nè tầng ngõ kia mình đặt thụp tràn chiên nhom này nhom bu từ bốn cái bậc kên thụp từng bạch mà phải phai cùng bực là nghe bực đặt mà bạch là nghe bật mà bạch đột tôi khơi khăm ao tập ở hè nó ăn riêng ăn chay đằng bàn say về ăn miền bàn này vấn đề bật tiếp sầm khăn tì bạ nó nghe chẳng hiểu chuyện bằng tiếp thật tì bạ mình prai là thu à mình prai là tiền đấy à nó tiền dân cả nó prai prai ở nghề sẽ đạp từ dân prai nó dân thay prai là tiền là mong tới bên ăn miền bài chậm thật tiền chứ ngay tì bạ bài thật cương bằng plư chân cương bằng plư nó chỉ kiêng cả đôi tiền cả đôi đốt chỉ lo cả đôi lâu dương phơ tìm pool nó có hai tập tiếp tao ngon mau pi tì bạ tao ngon tì bạ tố hao từ chạ khổ tổ bằng sầm đài khả năng à này sang tiền á thà tì bạ tố hao từ chạ khổ tổ nè ao bật tiếp cho một thả ao phân này giúp lần ngật chân bỏ ọt bật tiếp đôi lần ngật nó được khỏa chứ ngay bị mệt khơi như thế chân ao cái đường bầm phứ cho một thả ao phân này ao bật tiếp cho một thả ao phân này chân cái đường bật tiếp nó mềm prai là tiên này tại tiên có khăn ông chùm nóm cái đường bật tiếp nó đài bởi nơi khăn ông ca thơ ở bao sật mình này thay chỉ ca tiêm tọt thô vì nơi rõ cần lạc hai mà đón rồi bỏ vì khẩu sóng nè môn nâng vơ bao sốt mình nên thả sốt sạc hạ bọt bì rồi phải một lần đầm bay tiền toát thả ong na bò để sốt ong na mình bò để sốt nâng lục vơ bọc bạc cạch là bọc bạc cả là nã nó bọc bạc cạch cạch từ bông môn môn về lại vơ bao sốt nâng lục xạ su khnì lục su thả bọc bạc cạch trắng à thế
tam ban bát tiệp cái chăng bát tiệp cái chăng su ta cái đốt bát tiệp nưng à cái đốt bát tiệp nưng thưa nơi nhé cái để trâu đốt bát tiệp mình bấm phư bát tiệp ở phư lang nưng thưa nơi prasan bảo bể thằng ngày lục nè chải lục chải thà Sauriya lokasa athe pati pakachang nathe ai lâu pun lư prehatit nâu miên nâu lai đôi chân eh kech oj protip man miên tê man cham bạch tê cái này chứ ba hết dân bao vệ pêl thang ai pun lư chứ ba lô tha kech trâu oj protip miên tê oj tiên oj chứ kiên oj ấy nâng bạch tê lô phép chăng vấn đề, bà sân bà thơ ba để mọc về dục mình bầm phư, mình đốt bật tiếp, mình đốt tiên, mình đốt chữ kiên mình đốt chữ lọc bầm phư, hay thơ ba để mọc trâu tàu bình chẳng, lục trâu tế đốt bật tiếp anh đang về dục á Sariya lokasa nát hết bật tiếp bật kê chăng át hết chẳng bà, bình lưu bà hạt tên mình miễn cá ốc bật tiếp trâu tại miền bà mình oi tế trâu tô mua là hại miền đi tiền trầm trâu thay hại đấy ban pê thằng ngày bạch đất ấy pê giúp trâu tại đọt bà mình đọt thay thơ pa để mọc tiền giúp trà bạc tụ quạt tầng ngọt khả nè miền tiên đọt tiên miền chỉ kiêng đọt chỉ kiêng nó oi tập kriêng bật tư oi tập lư mua lại bị đam lại lúc tràn nơi không bày nơi không rộng và bảo sật ấy nâng tràn nơi không bày đã bị dục tức buộc rồi có ai rồi có sấy bị mau bị bằng co on tà rai cái này miên hai đó của bút phơi ấy có miên hai Paul thẩm thấu này ọt miên tâu tiên ngất chân này ọt cái nó đột và tìm nó có một lâu với tao miên hai Paul à, đọc bê dân tự đột tiên mục thế tây hay kia tả lọt đột nó khinh mênh xu ngon chlai mùi mùi khmer nhỉ vì chúng nó ngày chứ sao hắn nó chứ ta đốt tiền à lót hết đốt à lót hết đốt nó chôn hình thà vật bằng bố chè xà la chăn mùi thông nè chè bạc hao lúc rồi trời vì miền nam nàng chẳng cho mình từ ham pram bom ôn tê bởi vô hao nâng chúc của chúc đôi sẽ là chất đó. Mình đốt có mình đốt đôi sẽ là chất ăn miên của không hay bằng vốn không bị dồn lắm bị dồn ở dồn này dân ai miên cương sự ca ra em xem chuyển nô đại với mình bằng co ở cửa thế này này sự vật tập hiệp phong sau có hiệp phong ai mà giang tiết nước sau có hiệp lời chất bỏ dân này để dân ở cao chỉ du mà hơi chưa để du thật bòn bòn bàn bòn bàn nữa nghe bật đợt thú mà miên là chừng ray ấy má đấy đợt là thú với sông vòng quen pin năng sông đi sông nu sông prang sông che chốc à nó để tịch thệ được cao nó về nồng buồn ở phần này kia online ngay bọn chạy bởi dân kịch kịch tớ mình đăng đột thuốc đầm bầy ấy phóng nằm khôi sâu cọp phép hơi sáng xì làm suốt trong cõi chư sạp bạch bằng chữ vượt tiệt và đang tôi là dùl bầm dùl tế đang tam tạm nào bởi rút chia sức sở rầy phép bóng bốn cũng phây khai nhóm tâu cũng bật ấy na nhưng miền sức ấy miền miền sức tập dùl này vô thế tớ thơ cả thơ tớ mày tê bởi nạc nhóm thơ lọp nâu mình đi rọt nâng kì ai thơ sự kriêch chẳng thơ sự kriêch mình đi thả mách sòng kriêch nâng một vị sang khá xạ riêch chìa mình đi sẽ đạch mà vọt nâng kì ai tru tra đây mà vọt nâng chẳng viết trâu đặc nằm tớ ta mà vấy để luôn vô mà vọt nâng cũng ai đã khó chụp bạp rọt bởi dù mà nó ở dù đã bị bọn bạp cao đừng chẳng
phơ và năng bán phơ dược hiện thấy để nhận nhôm nồi vắn trong một tuột trà lộn nồi vắt tiền ở phơ tam khuôn ấy nó mới khóc thì đấy từ bán từ bán cầm từ vắt chở nè từ tiền từ à năng tập năng thì ត្រីថ្ងៃនេះគឺជាត្រីថ្ងៃ សុក្រ 800 ខែស្រាប ឆ្នាំ ថោះ ពុទ្ធសករាជ 2567 ជាថ្ងៃ ឧបោសថសីល សម្រាប់ បងប្អូន អ្នក រក្សា ឧបោសថ ក៏ជាថ្ងៃ ល្អ សម្រាប់ chia thì chấm ra nơi có sal xem xén đại ca đáp thoa san tân địa thoa chia đam đại khnông mông cô lô sốt ông tra hàm pì ca lên ạ tham mắt sạ văn ạ ca đáp thoa tam ca rứ có ca lên ạ ธรรมสะธรรมสากัจฉาการสนทนาโทตามกาลนั้นคือโดยที่มีថ្ងៃឧបោសថសីលនឹងជាដើមនឹងជាពុទ្ធបរិស័ទខ្មែរយើងទោះជានៅក្នុងស្រុកក្រៅស្រុកអីនឹងនិយមអញ្ជើញទៅកាន់ទីវត្តអារាម để nội dung tha từ đã xa xăl chẳng biết tha đã xa xăl nó mình men xâm đạo tài từ sâu tam và xong vô sức khả bọt mùi bị bay buồn pram và mùi bầm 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 bầy bằng năng tế đôi biết tha dương từ đã xa cô rồi có từ khuyên cô chẳng mình men cần tài từ rộp ở đằng thật cô phần man mùi bị bay buồn pram phần năng thế từ từ ai tực ai smell rứa cổ liền tực ngụt tực ở về nên chẳng cả để dương cầm nọt cầm nam thằng ngày ô bò sợ tự xel ní cứ mình xâm rạp tài từ đó tha tam phần xong mùi bị bay buồn pram phần năng thế cứ từ đã xa xel cứ đòi ការផ្ទៀងផ្ទាត់ដោយការសន្ទនាចម្រើនកុសលផ្សេងៗហ្នឹងហើយមានអបច្ចយនៈធម៌អីជាដើមឬក៏ជួយខ្នះខ្នែងកិច្ចការងារក្នុងវត្តអារាមផ្សេងៗទៀតហើយសម្រាប់ថ្ងៃសុខខ្ញុំកាលណាខ្ញុំបន្តការឆ្លើយសំណួរធម្មតាអាចធ្វើបានប៉ុណ្ណាតាម កំឡុងនឹងពេលវេលារបស់ខ្ញុំកាលណាខ្ញុំយ៉ាងសូមអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំកាលណាខ្ញុំបើកសំណួរទីមួយនេះគឺសានសឿន សានសឿនមានសំណួរសួរថាតើក្នុងគម្ពីរធម៌ព្រះពុទ្ធមានចែងដែរទេថាមនុស្សស្លាប់ហើយអាចចាប់ជាតិមកវិញទេនៅក្នុងមេរៀនពធម៌ដែលឲ្យចែងថាស្លាប់ហើយចាប់ជាតិមកវិញហ្នឹងគឺមិនមានទេឲ្យដូចជា ពាក្យថាយើងស្លាប់ហើយចាប់ជាតិហ្នឹងវាអត់មានទេ
mà lì lâm xua mong phẩm màn hay nó tí này mong phẩm bày chết cả là hai bà dục còn tại bà này dây pi cắm nâng bị bà rồi bỏ cắm miến này dây pi chỗ tệ nâng và đại sản thị miền chẳng á còn tại này dây thả slap hơi cạo vinh rồi có slap hơi chặt chiệt màu vinh nâng biện chẳng mình miên được nông cầm bì bột sạch nè tê bì bro ca đầy dô thà mà nụ sạch hơi mà nụ sạch để slap từ hơi miên bật lưng miên bình nhiên ẩn tô từ bật đại son thị ẩn tô từ cao tiết chỉ bình nhiên từ đai đại mình rột luật nụ bộ phút mình xâm đại chẳng tê cứ xâm đại anh bình dốt bì cam bồn ná vọt tật tây lô cao sát lô bộ phật tật tạm cam ngày rưu có dây bì cam aoi vị ba dây bì phúc về miền pi miền cam và phúc miền opa để phúc ai chị đào nắng thì dây từ trên này về tiềm tia ở dương sắc xà ngày bì pro cầu bì ca sắc xà rồi lực đăng nơi sập hiệu vệ hai về lùm ba này dây ở yul bì chậm nói năng nè Trujung về chop đòi ca sâm call tham mien sát mien bok kul mien tu kluôn bật bọc cót tiang đè chi vật bát chu bọn ni anh bây giờ đi dây em pi ca ruột nơi robot sát lộ dương nâng về bật bật tơ mien buôn chiết mien bị bạc cái chiết mien kể đi ra chết của sao là chết ạ của sao là chết nâng này hay bình nhiên đại dương rùa nâu rõ tháng ngày ní đại bà bà tư chìa bình nhiên đại dương rùa nâu rõ tháng ngày nâng bà bà tư tưởng buôn chết nâng bàn hát thả rùa nâng á nâng nông bà vọt đi cao bà dương nâng tôi là miên của sao là chết ạ của sao là chết vì bà cái chết kể đi ra chết là bà đâu khăn nê chìa riêng rõ tháng ngày nâng hai thở ruo hay bà xâm ra bà rà hôn lục miền chiệt tờ pi đấy chỉ vượt bỏ lâu cư bị bạc cái chiết nâng kê rìa chiệt nâng plo chật plo bật tây bỏ lâu vấn nè xâm ra bà thuật chôn dương lưu quả rìa bộ côl thân ạ kào nâng ca ruo nâu khăn ông chỉ vượt vì nhiên đại bộ phật tờ bà nâng cư miền tiền bị ba miền tiền kê rìa miền tiền của sao miền tiền ạ của sao tại đó tư đầm nào chỗ tệ và đại son thích với miên chiết tầm mùi đề cứ bị bạ cái chiết chỗ tệ có bị bạ cái chiết tại vì chỉ bị bạ trong cõi này chiết muốn hay nâng và đại son thích vì chỉ bị bạ đam kế sẽ mẹp chiết bằng tuộc vì cho nên việc tôi là dân sắc xa riêng sâu âm pi ca của bà tư này từ phê vẹt thô này mùi này mùi nâng bàn phần dồn bàn vấn đề dương mình bàn riêng bò rằm mặt chân bởi dồn tư trừ bế có chạp mình bàn miên bà sốt khá đai đài l... rè bà rồng bà cừu bà ông trung xâm đai nằm bay đọc sài nơi bà nhà hà khá khá đồ chìa bì khọ mà ông đài chìa chìa côn rồi bọn riêng xâm nành một bùa khăn ông xâm nạ rè bà rồng bà cừu nâng hai sạp thô sạp chìa đọ sạp tử sốt ếp xêm xêng bì bà cô na thơ cam ở vây thơ lẹ nở ruộ bà cô na thơ bơ lọ bà đại son thịt trong tê bà lột chân tớ lúc mình dùl bì bòm non đài chìa đọ nâng bàn bà quảng hán có bòng cát tư chìa tịch thẻ luôn anh tha ô sát lục nó ruột nâu vì miền khăn pram miền ru miền về tình yêu sinh nhà song khao vì nhiên chẳng á ấy lục có kịch thở o chẳng ta nó sát lục bị sập tới bị bay cả riêng cai ấy vì miền vì nhiên nó từ cào tiệt lục vô chẳng bà đói á lục vô chẳng phù sập chìa đọ sập ấy mà bộc quân đi sập hơi và đại san thị nổi này nổi nổi chẳng tới lục có phơ dịch đây san này than thở o miền chìa cào mến nó ấy
vì bài về làm nó về bài từ riêng cai ta đọc về chẳng về miền phần lưng miền ấy từ thảo viên bình nhiên nó tô từ họ từ cao tiệt chẳng nó lục dồn chẳng chỉ xa sẽ tệ vật thọ à nó chỉ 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 tất thể mùi hay đời xa từ miền cẩm nứt dồn chẳng hay bản miền sạt sẽ tràn hồng lục này rọ bản ó nó cùi bà róm về đài miền là bình nhiên nó tới nó khai miền nẹt prap khai miền nẹt nai nom khai miền nẹt nom từ can than su ấy che cho tới trâu cổ rục sạch sàn này cổ rục sạch sàn nó đâm bay bàn ca sùng cổ rục bì à thì tệp nà này mùi rồi bê đá luôn anh sạp tờ chẳng tờ thế nhé cứ nó khó là thả bê để đạch cho phấn với miền bình nhiên tớ khai hồ cả lại mình khơi mình bàn lõ chẳng khai lâu để dân thọc cổ rục bè hành đi bè hành nô à thì tệp này à thì tệp nó lộ ạ nó nhạt ở chỗ tôi căn thản xu không bỏ sạc nó vì miền này chạy cho tờ ấy đó ra bà rong một group và ông ở ban sầm đài bị đường chẳng tê ấy bị khẩu đang dồn chẳng dồn thà sạt đại sạp hào ấy nó cứ thà bài thề từ riêng cai thế vận tải miền bình nhiên nó tô tô cả tiệp ấy bị khẩu tặng lại đã tê chỉ sạp bà mà cha này nó có bán đã từ đây thà vừa sáu cùng dồn chẳng ấy ra bà rong một group mình đài ban sầm đài chẳng thế này anh dễ chẳng đôi mua bạc cài vợ ông chẳng vợ ông ấy nát đài anh dễ thà sạt nâng miền bẩn lưng miền vì nhiên ấy tụ tụ cao tiền chẳng vợ ông ở đài sầm đài chẳng thế tôm còn miền tự thể chẳng đi lào ấy đào lên chẳng tới thì họ nâng thật tế nhom cho bà đấy nhom sẽ đạp chuyện đọc xem tới từ thập bộ cồn này và đại sản thể này và đại sản thể nó khi mà vô chắc thì họ tương lai phải vô giống mấy cọ rồi cài tự thể nó cài mấy chỗ đó bởi vì mình vô à nâng tự thể nâng về mình ham ta cũng chưa chăng mớ à nâng ọt bà này ta miên tự thể vô chăng hay mình bị ná mà ham ta cũng chưa chăng này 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 đôi bây dừng về những ọt đăng chăng về tư chăng dừng xe này nâng tự hàng cao mình tên chăng anh bị nãy mà hàm ta cùng vô thà năng tư khẳng cao mà dễ khi mà khơi thằng cao cho bạn à được rồi nè khác hình chỉ thầm ở đá nó sẽ được mai dưỡng bút tử rút cho tập bài bập hẹ từ khẳng cao đây và hi ấy cho nó bài bập hẹ từ khẳng cao bài mục từ khẳng cao đó đó ta mà ca vùng vên bao dưỡng nó khơi nghĩ bài từ bồn cho bạn trẻ vùng vên cứ như chẳng tất thệ mà nó phê vô thà dạng mạnh mỗi gương chẳng cùng bị nãy mà khọt thà cùng vô lần chẳng nhé bị khọt nó cái khọt ở bà này còn năm từ chuột rồi và rồi mà kêu tới và ông su lựa thà bị khọt ai nấng ạ vô thà sạt nấng về để sạp hơi bài từ riêng cái từ miền bình nhiên chỉ sạch sạch tệ và thọ tô từ cao tiệt chẳng mền rứ rạp tốt nhóm bỏ ông vô chẳng mền ai bàn bọn sư chết chết bị na chết bị na sạt sạp tập bài từ riêng cái miền bình yên tô từ cao tiếng chết bị na lâu tháng khi ông bọn sư đạp thô bọn nó chết chậm chết mau tập bị bọn nó đôi chân đầu nông bậy đọt lên phay một pơ lên đắng đôi chân đầu không mà toàn hà sang giờ sốt bàn bọn thà mà nếu bị khóc hay đối với bạn chỉ nè mua bằng cách tự thả cuột nhé con thầy chẳng hạn hay đối với bạn chỉ nè ôn mua bằng cách tự thả cuột bởi vô đặc luôn ấy về mấy vô thà mà sẽ đạp bọn tới chạy hình chân thà bọn đại hình chân tiết dương họ ngấy dương vô là tự thể dương chân dương thà dương đằng màu pì và bột sạch nè nó mà đừng mua bằng cách bọn ấy nè bạn bọn tra và to từ mà nếu bị khóc nè bàn mua bằng cách tật thà cuột hơi ông pơ là bọn nè đấy chứ mua thá bàn máu bàn chi cho đầm lưng nơi cột sol là bọn luôn anh để trả vô kho mà đấy nhé vô kho bạn hay ta mình riêng bây giờ phê vẹt thôi đấy dương chăng sân tạc hộp tạc khá nế vô chăng bọn kẹt chuyện nà nà xông ở trong chạc nhầm cho nó cứ vô tham miên à bà lưng miên à vì nhiên nó tô tư chắc dương vô lần chắc ai sợ ta khó thằng ăn
Hay bờ mình làm thế nào thế à, cái lấy nắng mình vô lệ, mình vô lệ. Rồi vô thô cả rồi lốt ở à, nâng bàn đọc sai cái lấy nâng bàn. Để bàn bỏ nghĩa mà bị khó tặng lái tha. Mình yêu bị khó tặng lái. Tôi thay cuộc thlọp xâm đầy chẳng đấy. Thlọp tha sạch. Slap hay bài thlê ta riêng cài với miền vĩ nhiên trình bị riêng cài từ cao tiết nâng ta thay cuộc đàn dây chẳng đấy. Ót tể bị khọ thằng lái chứ xa sẽ thọ ót tể nhóm vọng ông mình đai lư tể ấy ban vọng ông bần to thà mình nên bị khọ thằng lái cái anh ta thà cướp xâm đai anh thà thô thằng lái miên bà cháy tơ cạt làng mình đôi chân hỏi rứ rạp tu vọng ông chàng mèn ấy ban vọng lơ của tì ho mình to từ tiết thà ta thà cướp tay anh xâm đai anh ông bị thô thằng lái cạt bì bà cháy u tì ho và ngồi ưu tì hò đôi chì phlương phlương ưu tì hò tập phlương ná cao bì chùm báng chè chùm báng à phlương chè chùm báng kè hà tập phlương chùm báng phlương ná chè hằng cam kè hà tập phlương cam phlương ná chè ô kè hà tập phlương ô phlương ná chè ạch cô kriêm á phlương nâng hà tập phlương ạch cô phlương ná chè bì chà lọ kè hà phlương chà lọ đôi khi này bị khọ tàng lái vì nhiên ní đôi khi này đai vì miên chmô hai từ tam vật thọ đại về là đại vi à sray vì nhiên na à sray nâng chạ khọ nết nè cái hai từ chạ khọ vì nhiên chẳng bao vì ọt nết vì ọt miên à vì nhiên à sray chạ khọ nâng tê chạ khọ vì nhiên nâng vì ọt miên nè chạ khọ vì nhiên sầm đẹp khơi như rúp nâng ấy bao vì ọt miên nết nít tê vì ọt miên à vì nhiên sầm đẹp khơi như tê chấp bờ pê slap bị bay nết đã hỏi vì miên vì nhiên này na sầm đẹp khơi thế nè cái ba cái lại này đôi đôi phơn chữ kiêng chẳng nó dựng đốt chữ kiêng đạt nó đôi bình nhiên hay à phải chay với nó đôi rụp nó chẳng đôi chạ khẩu nó chẳng à, bảo vệ admin phải chay admin say phong ở đạt nó bị chay là mạch vì tao à sai khen liền chẳng à bình nhiên này à sai nó phải chi nè à à sao tạo và sạn nó khẳng không được cụt cho ngang khẳng nó vì nhiên là sài nâng sao tạ nâng nâng tử chiến nâng cái hai thá ban cho mua thá sao tạ vì nhiên vì nhiên là sài nâng khiến nét nè là khóm phân định tích nè rôm rôm tụi tụi nâu khăn krom phân định tích nè cái lành khiến nè cái lành tụi khăn nâng vì nhiên là sài nâng nâng khiến nét nâng bạn hai thá khiến nét vì nhiên vì nhiên là sài nâng chiêu và ha cứ đạt nè bạn hai thá chiêu và ha vì nhiên vì nhiên là đã sài nâng tu riêng cai từng mô lưng tẹt đâu đăng chư đăng ấy nè hạ thật ca dịa vì nhiên vì nhiên là sài năng hạ thật dịa và thọ hạ thật mà nô vì nhiên tờ nâng cái này là thật cốt tay dầm đài hình chân mà nô cho nào rứ nâng này đối chân này cả lại nâng vừa chế ba lo nè xùm mẹp nè bàn sạc xa nâng dập hiệu vẹt thua còn đây bà mình riêng dập hiệu vẹt thua rứ không cực mấy cơ việc của bà đây vì nhóm vì môn của nhóm thọc là vô là chẳng đài đó là bên giấy vì thua cao bì bà chạy tứ cúp thô tầng lái cứ cắt bị bị cháy bứt mềm đôi mà xin việc phải lật trên phơi chẳng đấy phơi đôi chỉ tham mà pol bình nhiên chẳng này hơi à cương mà xin nó đôi rụng lên cao dương chẳng đôi bị cháy phưng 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 với trên nhà energy với máu trên trên nhà chỉ phơi máu đôi bình nhiên chẳng hay bơ phơi bà à, tua mà xin nó bị khôi ta hay oi phơi nó bị trên máu là bị mạnh năng chẳng bình nhiên đôi khi chẳng đai vì mình ai ọt miền tì ở sài hay việc cả làng tên nơi khăn ông bánh chạm vô ca rập hộp này vì lực lên ta rương ả rù bà prô mấy chứ rương để dân kết mình đòi chẳng vọng xâm đáy nhầm phí chọ tệ nâng bà đại sản thị chọ tệ xếng bà đại sản thị xếng có vấn tế ả chá vì bà cháy ở cát ả thầm mày vì mình mên ả chá từ cát nơi ả thầm mày nâng tận đại là dân mơ ta tầm nó đam chơ đăng ngày dương vô crop xoay mà crop đại chỉ bụi nâng vô tự đam khăn ông đầy nhưng crop xoay nó việc ban rổ lê tôi chỉ đầy ở hai phần tay vì chiếc bạch cháy ở đọc đam lô hốt đó trên ca trên phải phải nâng dương xua thật ta à phải cha nâng vừa rốt tự phải nó lơ đam tế họ tê phải nó thầm mây hóa chắc nằm à phải chăng tờ na tới thầy bề lê tôi chỉ đầy ở hai cam cha đôi khỉ vì nó lột ở hai tại vì miền tham một pool bảo vệ đầm bay ở vị bạ thay mấy nó cả làng tại phần nào
chăng ạ đó nó không ăn tạ ca nâng vì việc xây nên đại sở là chăng tới vì ăn miên nẹt na chun từ cào tể vì ăn miên này vì miên tại cam phải lật hai vì bá vì cào tại mà đỏ chăng ban sở rộp máu vì miên tại cam nâng pho là bỏ cam tại bên đó nick nhom này giấy ban bản năng bản đại trong chế bạc vì đường nâng tôi từ riêng sự phê vẽ thua để cào vì phải chạy nâng bản năng bạn to từ tiết bên là bố set pisan chim ran po lu kru atma phiep som oi lu kru chui bo srai samnot doy khang kraom som chui bo srai oi ban lamat phong ta ariya bokol mien pranman thnak thnak avai khla ta thnak nimuoy nimuoy leah thua avai khla ta jeung aich samkol ariya bokol ban tam riya na kuna ten Ariya bokol bây giờ rob chia bokol tại mặt đó miền buồn á miền sao ta panna bokol miền sakatia kimi bokol anakimi bokol nâng arahat bokol rứ giờ hai thập bảy arahan nâng tại giờ dây bực ra miền phẩm bay miền mẹ phò lấy chân tới panna chia bokol giờ dây buồn chứ bà dương thọp sắc xa à bị thóm nghe món tên nghe dương kết nơi khăn ông ạc của sao là chất đọc bí ạc của sao là chất đọc bí nâng cư sao ta bàn à bộ cố lục lẹ bàn bàm đuồng chẳng hả tên lẹ nâng cư lẹ nơi khăn ông sao ta bắt đầy mẹ chết nâng sao ta bắt đầy mẹ cái chất đầy cạt lạc nâng lẹ ác của sao là chất bàm đuông nâng đau sử mô chết nơi khăn ông lô phép mô là chất phẩm bay nâng lẹ bàn buồn đài miền chmô tha tất thệ cả tạ xăm bởi dột tất thệ cả tạ xăm bởi dột tất chất buồn đuông nâng cư chỉ chất đầy bà cọp đầy tất thệ mê cha tất thệ tầng o tu chia sơ ca y tật thệ cái đây nị y tạ mi cha tật thệ cái đây sa sa tạ ơ chê tạ ai tập o tật thệ xem xây nâng lục lẹ đại chia sơ một chè đại tật thệ nâng việc cao nâng khăn tật thệ cả tạ sang mình chưa tật chật buồn đúng hai nâng lẹ nâng màu hạ với chạy cái cha sang mình chưa tật chật mùi đuông tiền đại chỉ chật song say nâng khăn côn bà rát nè trai rư gò sắc xa song say khăn ông khăn thiệt ai dạ thần nè tây tạ nà quật bà chụp bòn rư gò đây song say nơi khăn ông mẹ các bạn để bạt ếp xem xe nâng cư mẩn miến nơi khăn ông bà rát tê rộp bó bà sao ta bàn tiệt tê bì bà rùa lộp bàn bò trâu nơi sẽ chạy thô đòi bà tòa hỏi rư tha bà đạch chạy xa một bạt nâng lộp bàn bò trâu đòi bà tòa hỏi mẩn miến là vây mau bổng phon lục mau bổng vai lục ở nghĩa tranh những pi paratana trai thế hai bên này dây bị sờ với những cái lệnh đại đại sờ chỉ bắp bị chết cả đói sờ chỉ cổ họ cả đói mình miền ở với sông bay tại đo chỉ vật những ở lục đại sờ ở miền này này vậy mà thằng lục nơi miền lục hẹp mù là chật buồn đuông tiệt nơi miền sực đây trị o nơi khăn ca mà quân bảo sợi ấy thò mà đà cơ bật mến bần tài ôi đạch xá lọt đi nên bà thà xá l cứ chìa xá l để lấy đạch hết nên cụ ấy chìa đạch lạc lăng á tụ bay chìa hẹt ca trâu bắt bong trọp xâm bắt trâu khôi kích tử dù trâu đạch ở vẹ trâu ở chỉ vật từ tiệt cả đói còn lục mình đại sờ đại, sầm khăn cứ nick chỉ sờ năng tài mà đòn, nè ngài, mà dạng tiết ạ à, có tệ thua còn lục ạt miền đại nè, ạ có tệ thua buồn nâng còn lục ạt miền đại, đằng chẳng hay sạ cả tía
mình ban lẽ ấy ở đại chế nơi không ai có sao là chết đọc pi nâng nâu sao sầm rập sao tá lúc nâu sao phẩm phơ đuông tiệt nâng tại mình có rốt kriết đôi bật thật chuôn nè nâng ngày ấy đó là xạ cả tía lúc mình ban lẽ đạch mùi nà ở chân đấy có bần tay thơ ai kể lại đời nấu sò nướng của sò là chợ đời nấu sò nướng sral sđang chiên sao tà nhé còn là sral sđang chiên tại mình toàn ở đặt mùi nà tiệt tệ đào từ ở nà kia bàn lục lẹ đặt pi đuông tiệt đòi sự một chết cứ tô sạ mù là chợ lên chợ yum lên chợ khọ chợ lên chợ pay khai rồi thua đấy đang lên miên tầm hoàng sao ta lúc nơi chế sở đai, chế dung, chế sở nót vì bố nơi sao tô xạ mù lợi chật nâng chẳng ná đấy đó từ tô, đó từ à nà kia mi bộ côn nâng cứ vì ọ bà chay ở dung, chồng dung gọi là dung gá đây vì bố vì ọ bà chay ở sao sở đai, vì bố ấy vì bố ọ chăn tà rìa kẹ ọ ca mà rìa kẹ ở linh nè mòn à nà kia nâng ọ ca mà rìa kẹ ở linh thay mà đoàn tô xạ mù lệ chật nâng có lại miên hay nơi khăn ông lô phẹ đài miên nâng lô phẹ nà đài bởi bất tư chìa ca mà rìa kết có ọt miên này nè, ca mà toàn là há nè ca mà toàn là há bần đài lục nơi ai miên phổ vẹ toàn là há nơi chọp nâng phục ấy chẳng hết đến nâng này vì bởi lô trâu bởi đại xoan thị nơi khăn ông xuất thiêu vi bởi lục mần toàn đọt phép chìa bởi rà hòn tê ấy đọt từ nâng ạ nà kế lúc nó xa lạ có xa là chất pram đuông nơi lô phẹt tự thay cả tạo vô bà dụt bốn hay nâng mô hạ ô tự chạm sang bà dụt mũi bắn ở sáu sáu đoàn khăn à vì sân ta mình miến ấy, còn là nâu chân ta bên đây vì sân ta ọt ta hai hay đó từ bà rõ hón tập lúc lẹ pram đuông nâng đạch chi xa một chế tiệt chẳng á hay thà bà rõ hón rư có chi bà khay nà sọp nâng cứ thà dân hai chúng buộc tại một cô để ở cái lại rô linh tại mà đoàn cái này hai chúng cởi lùm cha su tha ta dân ai xâm co là đại dân một cô tam vị thi na dân chưa bật thôi chôn đấy dân lùm ba con ông ca tự đăng cầm rắt này ở đây ở bộ cô nát tên bị bro can tài miền quân ở thuộc buộc can để lột lên phạm ແລະអ្នកប្រាប់អ្នកបរហាយនឹងគឺអ្នកអត់បានហ្នឹងឯងហ្នឹងហើយពីព្រោះការមិនប្រាប់វាមានហេតុពីរណាមានទី1បើមានគុណធម៌ពិតហើយនិយាយប្រាប់គេទៅគេមិនជឿវាបាបដល់អ្នកមិនជឿហ្នឹងណាបានលោកអត់ប្រាប់ហ្នឹង1ហើយមួយទៀតកាលណាប្រាប់ពីគុណធម៌ដែលលោកបានទៅមនុស្សនឹងពពាក់ពពួនមករ đập bay bố chia đập bay cổ rốt đập bay xong đây xua xong đây ấy chẳng tới vì pro lộc miền bờ đại bờ tia lè lộc ở miền cho chụp bẹ nông phụ cả nạn chẳng nghề chẳng á chẳng hay ban chia mình miền bầm non ơi nè nè đấng vì pro vì o nơi thua đại vô thả tu khluôn nâng tăng vì sao ta lang tư mà lè đó từ o thua đại chỉ tu khluôn chẳng tới với mình đăng thay vô liệp vô sự cà rạ vô cà rọp an ca lược tầm cao nâng dô môn thuở ấy chè hay mà giang tiết nơi khăn ông bệnh viện ấy có bệnh bà rô mạc rú bàn xâm đại anh ta hơi tha tìm mối mình áo ấy xào vẹn nâng xâm đại rất ếp xem xềng nâng dự rừng rật mùi tiết rương quân ở thô đài miến chạp tăng bị chiên lang tới chiên chiên lô kỳ dạ nâng á nè đài miến chúng ta ăn từ ban cả đói có bỏ ăn mình ao prap đài mình ao prap đó là nút sam ban rồi có đó là đất tây đài bỏ ăn mình lùm bạ prap đó rồi bỏ cố lên để bỏ ăn prap đấy cứ bị xe và thôi chuồn nó về để chúng ta ăn từ ban chia này chẳng tới chia tới vùng về chọn ở cái đằng này chẳng tới ngày chẳng ban bỏ ăn bệnh nhạt thà bị khẩu đài prap nơi quân ở thua để miền bắc đòi kế từ bắt ba chết thì dễ miễn hay prap kế nó cứ tra bắt ba chết thì dễ chẳng miễn quân ở thua cả đói ban chiên cả đói hay như vậy prap kế nó tự tô mũi à nàng bị bắt chết mũi à nàng hay ban đầu tay này dây nâng chỗ tệ từ tiền bắt nó cứ
cái tệ mình là o tê bà mình là rỗ đề đi chàn bà ai mùi tiết bà ọt miên hay bồ thả miên với ngày bà chia bị khóc cứ bà ra trực bà đòi nè thông ngôn nè rương bạp quân là thôn đầy mình miên bà đồng khu nâng anh chàng hay mà giang tiết nơi nông dạ mà kà bà để há có chia bà sốt đại dương cua tề bàn đăng thà thua đại chi vì sai gì đó bỏ có là giá nào bật thôi chôn nó có ăn thẹp bật thôi chôn ọt đăng phong thế này tụi bay tại dương chưa bật thôi chôn đôi khía nè sẽ đây là o rồi bỏ bật thôi chôn là o ăn thẹp bật thôi chôn ọt chôn lê thay chia sẻ đây là o chúng cá a chê và cháu xông bay thì coi là gia nào bật thôi chôn lột thơ sẽ đây là o nông hay miên thì coi là gian và thoát chuôn đôi khné đấy chế ạ nằm mô tần nê bì khné nô chế trẻ o mơ tự đăng thờ o cọt cùng bông tài phơ là o cua tài chế đạc la cua tài ạ nằm mô tần nê đấy ủ tì hò đôi bảo màn thằng ngày nâng nhóm trẻ o bì chữ ngay ca xăm tần nê và thoa nâu phân hôn bình nhạy chẳng nâng nhóm chế tà tam đàn sạp chẳng này sự bài chất bịa nhầm chọn giấy cho nó không nâng cứ bàn lư chả nhầm mình giấy có miền nẹ giấy chẳng hạn thì bị xe cứ thỏa mẹ cứ sự phê vẹ đại cùng phương bỏ gọt nó không chỉ vật ba chữ bọn nâng lư chả hơn nó không thỏa mặt sàn tầm này nâng viết sọp ở vầy được nhầm chọn giấy đó nâng này dương khơi thả năng là o đôi khi chẳng thấy mình dương thấy o nó còn tại bờ chỉ on thẹp và thôi chuôn nè mình che mình đăng được nông pre sự thom nâng đăng ao tự o cho môi mạch thế đăng vô thật là o mạch thế vô về mình che nhé vô về mình che nhé vậy thôi nó đăng là o ấy mấy những nhóm khơi nè trên màu chê thế đó nè bạt đấy chụp một làng từ lâu bạt đấy để thả chụp cả bàn chọc ấy, ấy chẳng là này anh đang quạt men vô thật nhom thơn chẳng là o nè thấy nhé ôi quạt vô thật là o mấy bởi quạt mình vô là thô đang là o phong nè anh đang quạt thật chôn đôi khné phong dương vô lê vô lê con tay co là gian là quạt thật chôn ai mơ đăng mà nửa hạ cọ bàn xin khné nè này này ông pơ cay vì cá ông pơ là o rồi bo mà nửa cọ mơ vô lê vấn đề mình nên là o ai score làm bờ à cọ bàn ai score bán á khó khăn nên chẳng họ đau từ thua để nơi không bị sai rồi bỏ sao ta và thôi chôn dương tu chia coi là gian mà thôi chôn có vô lọt bàn này dương chia dương vô có vô lọt bàn đây mình bị sai bỏ dương chân dương bạch từ đau đã tuần tụ một cô nít đòn nít một cô nút đòn nút mình bị sai bỏ dương này mình bị sai bỏ dương này người mình bị sai bỏ dương này hay bây giờ chọn đang gọi đằng này mình đăng ấy được hết đấy ban giờ mình đăng ở lớp nhưng bây giờ thấy hết đấy ban ban thôi không bị say rồi bỏ sao ta bỏ thôi chôn về ở tăng được xem lực lang mình chăng thật sao ta lúc tầm lê tất thể ở hai hay lúc tầm lê ạ cả tệ thô ở hai lúc tầm lê dịch đấy song say ở hai hay bây giờ đâu tại anh tôi vô lên ở anh mà chuối vô về mình ban vô về mình ban thế chuột không vô bị lộ có vô bàn này vô đang vô bàn này lúc ở hà linh song sai chuyện một chuyện khỏi lúc ở hà linh mong hay phép ở hà linh bao lúc luôn vô và để trả một bạt lúc khơi chứ ban đâu và để trả một bạt để dân sẽ đáp thua tất bạn để chứ bạn mà pem chùa nước của ca sự đây song sai mà vẫn bị rô với tàn chia nhé nghe anh ấy ưu tiên họ đôi chiều dương cao mong miên chữ ngư bị chuyện môn đôi khnê máu ở tăng bị cẩn nát đôi khnê chữ ngư hơ tăng bị cẩn nát đôi khnê chứ mà nét cái chuyện đặt phấn hay dân nó ta hơn ngợt ngợt ta đài chẳng hay dân viêm đài score chiết chia hay dân trong tự ở score chiết chia đội nẹ chia score về ắt cao vấn đề nẹ chia hay đăng nẹ chư giang mạch đăng ấy buộc lọt chư trái mạch trong lượng lang thang mình nước hạt cọ mình vô pi mình nước lo thì tại mình nước lo vô pi mình nước hạt cọ vô cho ba mòn vô đời ấy vô đời cái và cắm vô đời về chơi cắm vô đời mà nổ cắm này miễn tại mình nuôi lợn thế đại mờ thả ông bơ đại mình nuôi ạc rọ phơi nó chia ạc rọ mền tại mình nuôi ạc rọ
mình ai mơ mà nó lõ phơm phơ lõ thà chỉ lõ cả tệ đối khné đối khné chẳng vì pru ấy mà nó môn nâng lõ về thọp ạc rõ đài thiệt ạc rõ nâng về thọp miên đài chẳng tu ạc rõ miên ấy bà bạ dô bà thọp miên đài ạc rõ là thô miên anh nhé tu ạc rõ là chất nâng về miên về thọp cho lòng cát mau anh chẳng nâng này ai đời dương chưa bật thôi chôn dương tuổi dô cầm rất là bó sao ta dô mình bán trong tha cầm rất là bỏ lâu nâng cứ cứ cầm rất chia cái lẻ này chia cái lẻ tao bị sru với sẵn nóc về mình tan tăng phâu chặt bài ná với tôi là lột to lắm mà lột đằng hay hay à đây bộ câu thân lơ lơ nắng ai mơ một khổng đằng này này sạ cả tía lột mơ sao ta đằng chẳng á lột mơ đằng bíp rồi ấy bíp rồi lúc có thọc chứ cầm rất sao ta đây muốn đằng lan từ xạ cả tiếng lúc chứ sao ta đây này ấy xạ cả tiếng đôi khi có lúc đằng thân đây ở vấn đề xạ cả tiếng mình ai tự đăng cầm rất anh kia ba này hay sao ta nấy có mình ai tự đăng cầm rất xạ cả tiếng ba này đôi chưa cầm rất sao ta nơi che đai che yum nó pe để bắt bỏ chỉ ti sửa lại nhé đó pe là nè kia loạn miên ạt thiệt đai nữa nghe bị ạt miên mong ạt thiệt đai thuận tu mà nó không miên đâu mong chắc mà nó đến nơi miên thiệt đai có từ vô cầm rất bỏ nên ạt đai nó bán này vô loạn bán thế nhé anh nói là chuẩn nói clack clack chuẩn lực chỉ tiêu hoa chẳng ấy bản bị miên thô miên chuẩn rêu chiêng năng chẳng ai à hay đó từ anh à kia nó mình ai từ vô cầm rắt bây giờ hoàn ban này này mai thế mai thế tại bây giờ hoàn đăng được à đăng on thập bát thuật chôn có lục đăng có lý an bát thuật chôn có lục đăng sau ta có lục đăng sạ cả tia cả đăng anh à kia cả đăng hoàn đôi khi có đăng tham anh tham đà tại đâu từ lục mình đăng cầm rắt nẹt để lơ lục bàn tiền thôi để nông nông bị say rồi bỏ promo cả liền đã đón tu tự đăng ngọt bàn này bồn về khó khăn đi bồn khó khăn đi này hay para hai mô cả liền đang tự đăng bị say bỏ sợi bớt ngọt bàn tiệt để chỉ xào vẽ sợi đám đăng ngọt bàn này bây giờ sợi bớt khăng chiêng hay đón sợi bớt đang đăng bị say rồi bỏ phục ngọt bàn tiệt thế nhé hay đón bây giờ samma samput đăng được ngọt xa vẹn đo cầm rật nào còn đăng đài để priệp thiếp đôi thả bờ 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 priệp nâng ạc ca huynh bằng nhà bỏ ống đôi chìa tây ạc ca spê thường oa nâng đi ai bằng nhà cầm rật bỏ xa vẹn đôi sạt để hờ khăn ông ạc ca nâng hờ tờ ná còn nâu ta khăn ông ạc ca nâng bờ priệp nâng tực xa mọt bình bằng nhà bỏ ống đôi tực mà xa mọt chẳng đi ai bằng nhà rồi bỏ bỏ xa vẹn thằng lai đôi rồi bọt ấy cho màu nâng cứ đôi chìa trầy thông nó không sẵn một tôi nơi tàn hát nơi không ẩm nạch sẵn một đại chẳng á chẳng dân cùng chọn đăng cùng rách rồi bỏ lâu ấy cứ dân riêng dôn vì khuôn dân với nhau bây dân riêng ẩm pi ở đây bỏ cố dân trở riêng ẩm pi thật thô ấy để lục lẹ ấy dân squal lẹ cả nạ cách phòl và toàn than rồi bỏ kỳ lai nâng chẳng có vì ai thơ ở dưỡng khơi nẹ của họ chào anh chiếm nà nà chong mà uốt thả kê nâng thả nạ ni nà nà chong mà uốt thả nạ nụ à nâng dùng mơ chạp sqoal chiếm ta dùng mơ côn ở thô ăn nghe dô lệ hay đây bố côn ở thô việc phụ chiếm dương chẳng ai có vần tay dùng mơ nẹ của họ dương chạp dô lệ đời xa ấy dùng sắc xa bị kỳ lái nâng đại kỳ lái nâng nó không khôn dương đại chia rồi bỏ để dương chạp bị sọt mơ bàn khi mơ prerahon ọt dù lệ, tại khi mơ mà nó có họ thật prerahon dù lệ. Khi mơ prerah sao ta mênh tên khi mơ ọt sqo lệ, tại khi mơ mà nó đây có họ, rứ có chở lom thật luôn anh chỉ sao ta khi mơ dù lệ. Chẳng á? Sai là vật tây, bếp sai là vật tây.
Em niệm xua lục rưu phi chìm ngay, khiêm xung xua lục rưu thật ta ca bẩm pinh của xoal thằng ớt, đời chất mà hà của xoal hai phật thân à bàn được biến, ta ách bàn đôi bẩm nón tế. Bà mình bàn phật thật bạc sẽ trả thua. Dây rùm tư, vì ca vô đăng. Bà mình vô trâu tế, tu phật thân à giang mách, có về mình đó. Vì ca vô đăng á. Tại vô đăng hái với tự chom cả lại nhé. Tại vô mình trứ với tự khó cả lại nhé. Bạn thân mày cả đôi. Ủa thì họ đôi chìa dân bạc làn từ tì nà mùi chẳng á. Mình xâm khăn thầy dân chong bần nà đi. Mình xâm khăn thầy dân bạc thân chong ở đo bần nà đi. Xâm khăn thầy dân score cả lại nâng ọt. Để cả lại dân chong tư đúng á. Dân score là ọt. Ất ta ra thì dân bàn máu nó bị trâu ở ớt. Anh nóng là được xâm khăn mên tên. Vì ớt xâm khăn là khiêm chong tâu nông. Ê, chong chong ấy, bà nó xâm khăn score plow tâu ở ớt. Score bị thi xa tâu ở ớt. Nhưng hai bàn chỉ chung tay anh ta ôi anh nó xa tha cùng toàn chong thơ ấy. Đăng sân. Đăng sân. Sẽ chạy thô nó cái đó. Đăng về sân cùng toàn hồ tụ đo về nó. Đăng sân. Chân bật đăng của ông phép mà hai ta về miền bay lùm đạp nó thật start bị bạ riêng. Cứ chập bật đăng bị riêng. Đờ riêng bật đăng thật bạ để bạt là mạch. Này này. Bởi dân ọt từng đăng tha nập biên nâng chỉ xảy phong đã cô đau khó bạ rạ. Tôi vô thật nập biên nâng chỉ than chia cả lành sọc cả lành ấy chạy hình chọc vậy chân á này. Ai đòi vô thân là biên chứ cả lại anh xong trên cháu. Viên bà cao anh toàn là hà bà thân là chọn bán á. Bà thân là chọn bán thật bên là biên nó xong trên xong cháu. Đòi vô xong cả sau mà nó từ nơi không nâng tiết. Anh chẳng ca toàn là hà. Ai đó là nập biên. Chứ mô thật ổn toàn là hà. Ai vô vô toàn là hà tôi rô nập biên nó rô mấy khơi. Nập biên mà tôi lẹ toàn là hà. Ai khả năng nực nập biên chọn đó mà. Ai vô nập biên nó được chọn bàn nập biên. À vô toàn là hả từ vô nập biên mạch bàn. Chân trâu từ vô bốt đề ca mùi mùi. Xăm xăm công bình nhạc. Công bình nhạc. Hương bình nhạc nâng cứ thả. Chân từ đó là cổ phân ông môn phê từ đó chương phân ông mà họ ngay nâng hiểm khơi ca bạc để bạc xây xây nâng cả đôi. Ôi riêng tam lùm đạp lùm đói nó chân. Chân búp cho nập biên nè mong. Ê bà tao ban là món hiếm mình khót ấy. Tao bên ban. Tao bên ban này. Trong khói nâng. Ở dơ nó nâng. Tao tao tam step bảo vệ. Tao để understand. Tao để yul. Này ngài. Nhưng khởi như thế sẽ chạy thó. Tìm mũi cứ tục ở sẽ chạy. Ở school tục phong. Dương bật thân à vô tục họ là ngay hay ai tôi khơi hai đứa nó mà cả tục mày huếch. Ấy ờ ai sọc bò dương nó bật thân à đôi tầm này toàn là hả hay đợt toàn là hả nó dịp lâu ấy cả tục. Ừ ai ở đây mẹ ông bầm bấy cứ chênh bị toàn là hả nâng ai để chênh bị toàn là hả ban đập biên dùm đánh khuôn chênh ban huếch. Chẳng bạn tha chứ mua nửa biên cả đôi chứ mua bôn cả đôi. Nhưng ọt dô tới phá biệt mà mát tới tha. Chẳng bọc tới nè nom thơ bôn nâng. Cái mà bạch tha nom dương tới thơ bạp ấy. Cái dựa bôn dương mà đạn. Thu lùm phật. Bôn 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 cho tích cho chờn ban chờn dương tới bôn bôn bôn. Dân nè tôi thuốc mình trên anh ấy khéo bị A này xong đăng nồi nà nông tì. Nè trên anh lôi cát nè nòm ạ. Thế nè. Bầm bàn Paul phải giói kìm nghe nòm dân phơ tế à. Phải thi nè nông. Phần ta đọc bê vô bịa bôn cho mà đạp bị mục á. Vậy là anh cao rồi. Bọn ta khôi bịa bọn năng từ tiệt
chúng sờ rộp máu mình sẽ đây bật tô hơi tê cầm lực đặt tương tha với ca bị ca vô trừ thế nó phê đài rìa đầm miên vực hiệp ông trạc đăng phê máu bảo ông men hao tự bạc để bắt xây cứ môn hình dây ỏi đăng dương vì chết ta rùm lông à ca đăng nâng ạ rùm lông à ca vô lưng trong tụt thơ ở bị ban chết trong tụt thơ ở ban chết thắt đầm nào tự căn vực hiệp mày hướng trong này cứ vô đầm nào vô chứ đầm nào bỏ bình nha ắt men tầm nào chọn nè, à tầm nào chọn nó cứ tầm nào chọn, chọn ấy chọn nưng, chọn nạp tiền chọn nạp tiền nưng, à mấy bạn xem thay chọn nạp tiền chọn nạp tiền nưng, ưu tiên họ được cả phần màn cho nam môn cả xem tầm tàu bộ sản lư là bay, cái chi sủng bầu trai lẽ từ nạp tiền, cho mua máu mà nẹt được trăm pon ri lấy chân từ cái miền điểm luôn cũng nọt cái đó pe chết ắt men tên hết. Ủa là nó sao cả lại tính ai lăng thay lăng mà mơn lăng phải mơn cái mấy này chmua nó cho chi sầm bầu trai lệ tên là tiền cho mấy cho nó là phò ba nó cho tao toàn là hà nó miền miền tên là tiền nè rồi đầm nào tên là tiền miền đầm nào chồng để miền đầm nào chồng để cứ đầm nào cắt chồng cắt toàn là hà nó cứ đầm nào yul đầm nào bình nha hay đầm bay ở bình nhà với cả làng bán với trâu ca patient trâu ca ót mốt với trâu ca khăn tay với trâu ca bằng ác đầm na à chọn nó ạ riêng tới riêng bộ phút thì ca môi môi ở dồn hay đòi dồn tới đầm na bình nhà với cả làng xuôn mình say tụi bay một toàn đòn là tiền ấy có bên miền phía từ nóc sóc xuống nông chất đòi dương mình tè xả nâng ruộng nâu chỉ môi nâng sập hiệp thom mà đa rồi bỏ thom mà chiên nâng bàn thế nhé ai đập bây giờ mình vô lấy bì bắp bột để cá đặt ta chọn tới ôi hiến vua hiến hiến là bị thâm vua khinh khả tầm nào tầm hà bị tụt to chẳng ấy vua vua hiến nó nghe đó đấy anh tụt bạn để bạn play đó đo lắm không ai cũng nghe mẹ à để bạn vô vô khơi được mọi khơi được play dây đại thương chắc hiến say tiếc cả đặt cô đau từ bốn rương được pin rương ấy nó đấy rồi dù dù là vơ là về thì chong này chong nó khơi này khơi nó rồi dù à bị bác sở nụ bạc cái lái nó mất vơ thô để khơi thế nhé anh đang mau bị ấy mau bị thì chong ta bàn đập biến chong bàn đập chmua nó đòi đòi bỏng cao cầm nứt khuôn ai thật đòn đập biến anh bàn sọc ai ừ viên tao chỉ chong tao ấy ọt prom riêng ở khơi thô ọt khuôn này nó bê để bò tao nập biến cứ trăng để khơi thao bị ọt khuôn nóng này vì ọt miên vì ở miền là na về miền tật thiệt về miền tật rùa về miền tật chết tật sắc về miền tật chết nó nghe thiệt mùi mùi vẻ say kia bật đất chạm kia cho lang nó tập vấn nó em đang trâu tao rồi na rôm khluôn nó anh khluôn nó về tôi là miền instruction bị bỏ ong màu tôi là miền ca này nằm bị nẹt tra đằng màu rước qua prayer hon chỉ riêng cho bong dương môn môn máu lục bàn chạy ong thô ấy ở vì dương căn để riêng chập chè dương tử vẫn đọc bê tam là chóng luôn cà riêng anh chóng trả chạm tầm mai dương đi mến mai trả chạm tê tầm mai trả dù rùa mình mến chứ tầm mai toàn bà bụt tê cứ tầm mai kroi bà bụt dù ai chân mình chóng riêng có một bán này đừng chân chúng ai chạy bán thà bạch mình bạch bọt để bạch ấy không nây thà bọt để bạch không cầm nật dơ nó bộ phút mên tờ ôi bọt để bạch sấy à lâu ưu tiêu hò đôi bê là bọn ông trả đăng hay bọn ông mô dùm đánh thò mà chạy cặp bọt tình ạ sốt bạp bàn dơ vực kì cả nà bọn ông bàn bạp à nà nốt sơ tê sơ thò mê sẽ chạy không ưu tập bà tình nhiên năng ưu tập bà tình bà nhá ưu tập bà tình vị trí ưu tập bà tình à lao có ưu tập bà tị mân yêu thì khọ tình lái nhiên cát lang hai, bảy nhà cát lang hai, bảy lư plư xoang cát lang hai, đo tập thạc cốt đo bỉ môn, tập thạc cốt đo lư nan dây tê, anh nút sợi tê sợi thòm mày sợ, nông thô tầng lái đúng không ạ? Tập thạc cốt đo lư bên nan dây tê thản ní hả? Chỉ tục ở sợi chẹt, còn đo lư nan dây tê bỉ môn, bỉ môn mon đo lư tê, ta tục ở sợi chẹt nó sấy, bên chia thì tục chia tục chia thị tục, ấy là hô từ giam bạch chăng là lẽ bạch tệ tam bạch tục khang áp bạch dây hay bạch vô cô tục khâu là hô đứng bà chỉ ti sẽ lanh chu là bà mình chỉ ti bên chân ấy nâng dây tam lệ cả nạp bà sâu nâng hay chồng cõi sang khách tên là bàn chỗ bà tên là khánh thiết tục khả
សរុបមកគឺថាឧបាទានអខណ្ឌការប្រកាន់មមនៅក្នុងរូបអខណ្ឌវេទនាខណ្ឌសញ្ញាខណ្ឌសង្ខារអខណ្ឌវិញ្ញាណអខណ្ឌនេះគឺជាទុកពីមុនអត់ដាល់ណាស់និយាយចឹងទេទុកព្រោះនេះទុកព្រោះនោះឯណាឯណីណោះតែអ្នកអាទុកនៅក្នុងនេះអត់មានអាណានិយាយទេអញ្ចឹងបបួលចិត្តគំនិតអ្នកស្ដាប់នឹងមកពិចារណារឿងទុកហ្នឹងទេអត់មានមកឲ្យប្រតិបត្តិស្អីទេណាយើងវាជាប់ងាប់តែនឹងរឿងពាក្យប្រតិបត្តិហ្នឹងហ៎ថ្ងៃទៅមានក្ប
đau ý, ớt mình lẹ liêm ấy tiết tế. Ấy, đó là phê bởi dôl vì khó tăng lai ở khơi thả nâng chỉ tục mến. Ấy bạn bảo bạn nên ạ tục nâng vì cà bồn chế nà vì khó. Nè ả nên vì mua là hẹn này tục nâng nè. Ơ sẽ chỉ mua là hẹn bỏ phía. Cứ tôn là hà. Miên ca mà tôn là hà bảo vệ tôn là hà vì bảo vệ tôn là hà nâng. Tức bay nâng ai. Cứ chỉ mua là hẹn nằm ở cà ả tục đọc bì khó nâng nè. Này. Nông lộn này mến miên tật tục tới miên. Sọc đài. Cứ nập biên. Anh đang có anh nó sử tế sử thông mấy sọ đài. Nông thô thằng lái tật tha cuộn đài lưu nàn dây tê bì môn màu. Ở tê. Vân tay nộp bê đập ở nhà cao lăng. Nhiên cao lăng đó tật tha cốt. Có tật tha cốt. Phước ở chạy chứ bác nộp bê nộp biên ông ai. Chẳng bị khóc bọc ông chất đập. Sẽ nộp biên. Đáp ông giấy. Ấy đòi dốt bị át tần nây nây nập biên nâng hói. Bạn bảo thác viên mến anh ấy và còn lăng tế. À nâng viên miên phá lâu bảo viên. Cứ ở đây dù mẹ bảo cọp để ông bẩm bay. Miên xa mà tự thể cứ dốt trâu. Xâm khá lo dốt trâu nè. Dốt trâu hay đầm bay dốt trâu. Cứ sạch đập trâu riêng trâu bí chà na trâu nâng nè. Bảo ọt miên sạch đập trâu với cọp xa mà tự thể mò viên nè. Được bằng giờ bởi kì chứ. Bảo mình sạch đập bảo ông để dây trâu bê nâng đó xa mà tự thể nâng vẹo cọp tê. Tao ta bắt đầu miễn nó cạo lòng rùi tê. Bởi sắc đập mình trâu. Vì chà nà mình trâu. Dương hỏi ngay chứ. Thì chồng tôi phương founder. Bởi ông chứ founder rùi hồi. Hay bởi ông vô một bạp rùi bởi môn nó khít. Anh mình lệ in tí. Bởi dương chồng tôi rùi ta lại ngất. Tôi rùi nà khơi thô. Bật này tôi rùi nà khơi thô. Thả ớt tê bởi ông khơi hồi. Bởi ông vô một bạp hồi. Ở mình lệ bà phân các bà cháy tê để thay sẽ chạy thô nó bè hay ná đã lệ bà phân các bà cháy. Mình là thị sạc sản ác lát tôi là chôn tôi bằng kê bà riêng này trên cho. Ở đây bà bút bác bà hành nó cả đá viên chênh. Bần ná dưỡng đá ọt tam ẩm ná tôn ọt tam ẩm ná bà nhá đòi mình sẽ cái đấy ọt thâm mút nữa. Chứ cầm lăng, patient tí, riêng ở dôl. Vì chá ná ở dôl bê bà ông năng thần tí, ọt. Anh chồng tôi dùng mạch thô với anh chơi sẽ đập nè, anh chơi riêng nè. Vì vậy, cái đó anh chơi, anh sẽ đập tà cừu anh. Vì tôi tà cừu chẳng thế. Cừu anh và riêng chẳng. Ốt tình khóa là bệnh dây tham mấy thế. Nhưng thầm dây, chứ mùi nẹ bạc để bạn mùi dây mà giúp. Cho lần thầy cừu có thàn chẳng. Cừu có thàn chẳng. Ấy à, thầm chồng đăng thà. Bộ bút dây tham mấy nhá tình đăng á. Cả năng nhầm nâu lô. Còn thế, còn đại riêng là nâng. Cậu đăng ta cừu cậu bạp thật thấu thương chê, thấu thương cho khơi nhé. Nâng hơi đau tam này toàn là hả, mình đau tam. Mìa kia bà nhà, đây bà nhà nó. Tàu mình sẽ thi chùm buộc ca trạc đăng rồi bọc bộ bút nâng chia khẳng đau. Anh nâng ở đây bộ ông trạc đăng hơi, bộ ông thá. Thuyên này bà nhà biên bạc hơi, sạch đầy miên sao tạ nè nè. Để chị nè, chô bình chênh nó đây cứ sẽ thi mà chô. Sẽ thi ấy, sẽ thi thông, phát cứ sẽ thi chư lơ ca trạc đăng bọc bộ ông á. Tôi là mình sẽ thấy chưa là ca trả năng bảo bóng bằng dương đặng để chị đặng cái anh đã chất sẽ đạp bóng sắc xa bịa bóng miên tầm nục chất lơ bóng là ngày đây là dương đã chất chọp lơ cừu với tầng là tha chào bóng của bạn này anh mấy bằng nhầm thay nhưng chào bóng nó cứ mình riêng bịa bóng đúng không trong đây mình riêng bịa bóng cứ chào bóng đúng không đừng chẳng bằng nắng. Nhưng dây tớ hạn đôi chỉ làng sở lên tích và nhầm con sở cọt ngôn thà. Bố bụt khám yên tớ hào bì nà mô thơ sẽ kháu bì ca tớ bẩn dôl ở dôl nụ tế. Bố tế hò. Tế hò tích tớ thà đôi đôi rương môi á. Lâu tế hò thà mà nụ. Mà nụ ọt sọt bù hà xê rập bực. Còn khám yên chá. Đôi con mà nụ. Đê
ọt đắng xẹp là pu hà xê là pư cổ phong tập bao quay chắc chắn là nâng định lụa chắc nhưng thơm ấy nhưng nó bây giờ ngày tàu quay pu nó có quay mình đò pu nó cổ phong là bao quay hồ chắc mà nâng nâng ai mà nâng cổ phong tập định lụa thơm ấy cứ mình ta sai prap nâng à sai prap thật pu sai prap ở bây giờ pu chắc ngọp ở lâu hơi sai sai to là mấy sai to là mà nâng nâng phải nhẹ ban về rồi bị cướp pu chắc nâng hay bà con mình phải nhận đây là mày tìm phát buộc chắc nữa à buộc nó cứ tua cái lại bọc luôn ai nâng tua màu hạ về chia để bật băng luôn ai nâng đây bật bút hạ đôi chỉ nẹ bao sạch phép kê chăng chăng bàn sạch ở đây priệp mùi tiết thà sạch lộ dương nâng và thoát chốn sơ tần nẹ lụa lụa nó không nông mông lụa đậy lụa mền lụa đầu ấy định lộ nó không mông hay nó không mông hay không tè đại cầm bông phơi chạy tiệt thật chuôn giấc nữa nghe điểm chẳng nơi không mông không tè đại cầm bông phơi chạy tiệt tu tè cứ tu ắt tập hiệp riêng cái này tu mông đại crop nó cứ đôi chè ạ vị chi tua phơi che cứ dực đây on tài từng lái để máu pi ba bật thô không chết rồi có chế chia thị máu rồi nè nưng hay bảo ông bên mấy cứ nẹt đa cu chuông cu rắc keng thập phơi che hơi bị nhà bà ruột phơi che hơi bị nhà bà ruột chăng tập bắn không có bút nó tập bắn không chăng rồi khuôn bàn tân nè thà rồi khuôn bàn nẹt chạp nhẹ nong chính vì tân nong hay ao có bút được phơi ấy ở lơ năng ắt tê chẳng á, bộ phốt tớ thơ ấy lớn năng ọt đấy cứ đá cua cao buông kê oi nhẹ phì mông năng ấy tràn tới tới bàn cầm nết khla chum chăn đào vị vài bằng cùng sọc cốc như mình chả miên chầm ngòi du mọc hời thả tá ca sốt muôn rụng đọc cơ ruột là người để sấy ta miên ca khó chụp quần tế cơ mình chả nâng ai bất đáp tham ái trả ơn đằng ngay chấm lao yo mẹ này à tam bất môn môn nâng bây giờ mình tên tới chỉ bảy bảy rất đại bộ phật sám đại nâng bất chi ai ở đó kru bàn men bà prà trư tại bà mình trư tế cứ cắt kru căn là chờn được à vượt mục bì nhá nâng này đôi tuổi giang đôi trẻ cả là nấy giờ mê tật sột bờ prà trứ cứ xạ sụp chỉ thì bằng phốt đai mẩn miên thằng ná rứa có vị thi xa hại ná xạ sụp đôi cả là nấy giờ mê tật sột nâng tê cả là nấy giờ mê tật sột cứ chia sốt này giấy âm pika chấm ran meta thua chấm ran meta chất loving kindness to all beings in this universe cứ chia ca chấm ran nữ unconditional love nó không chất đó cứ chia vị thi sát để dùng bát chất bồng bát thiết thiết sọp nó không chất bồng bát thiết sọp nó không chất bồng cá nữ meta chất chấm pu sát tầng o tầng sát tội sát thông tầng o cứ dừng sai nơi unconditional love mình này thay chia áp bằng mạnh nhẹ thua chia mê ta không miễn đàn cầm nọt mình bầm đàn không miễn bạc bụi mình này thay chất nâng xa chất nâng lỗ chất nâng cướp sai tại sự đây lỗ sọp sạch tầng ơ bầm chẳng cả là này dưới mê ta sốt đài bù cái nâng cứ tha bù cái bầm bắt thiết sọp nâng không chất bởi dưỡng bầm bắt thiết khăn nâng không chất bởi dưỡng hai việc bật lật chết nâng tay chất mê ta thua
nâng đất mà khởi thả môn nâng bù cái chẳng bù cái này môn bọc bộ phút nâng cứ bà cái cầm chán ác của sọc nông chẳng chẳng bù cái à ở bên môn ấy bà cái chứ môn bộ phút đấy bắn đêm môn bộ phút bà cái chẳng bà cái khăn nông cá liêm kìm rẻ chất ở xa nâng à chìm ra nấu của sọc là thốt nông chẳng bà cái nó bà cái chẳng á thô bộ phút cứ bà cái chẳng á นั่นน่ะทําบุญมันปะแก้มาทําปะแก้ปะแก้หน้าទៀតปะแก้ใกล้เล่งเอาแต่ถือประตรึปន្តែบ่ปราดโดยយើងหอลไงนั่นปฏิกรรมใกล้เล่งลบใกล้เล่งโยโทนั่นตุดึงจังไรนายในนอกโยโทนั่นโยมะเนะซอดเอามะเนะទៀតឡើងเรียใส่อยู่นูอันนั้นคือลบใกล้เล่ง คือปฏิกรรมใกล้เลยโดยทํานําประกายไม่ไปเลยไปอัตรุไปปฏิกรรมใกล้เลยเวตเอาឲ្យโลกโซดได้ឯងเนี่ยឡើងเรียใส่อยู่แน่ឃើញខុសเรื่องนี้สดับเปียนั่นมาฟังปริญญาธรรมไม่นั่นน่ะกิจไอ้นาได้กลบทกูถือจ้องประจอบนั้นพระองค์ឲ្យจํารานเมตตาธรรมไม่ เมตตายถาในยังเอกัมปัตตมะนุรักขิไอ้จะดามทาเมตตาได้มีกูนแต่หมวยสรลังกูนถนอมกูนอย่างนะบกกลกูจำรานเมตตาจุมปุสอบสัตว์ตั้งอ๋อเอาโดยจะกูนแต่หมวยกาปิเตยจังเห็นไหมจังคลับสอบเกชเฉินเสียบแต่จำรานโทนังเรือยืดเรื่อยๆดอกจัดสอบจริง โดยจำนวนโดยจัดเม็ดแต่มีมุนนาได้ละอ่อนเชียงหนึ่งมีมุนนาได้สะสมเชียงหนึ่งปัจจัยมุนนุ่มเหมือนเม็ดหนอนาเธอเอาหนอนาลอยคือบกกลกูเธอครูไหนบกกลกูจำรานครูไหนมุนนั่งไงมุนหัวไงนะคือจิเมรียนได้บกกลกูเรียนครูไหนกูจำรานครูไหนอันนั้นเปล่าเต้าสะสมจังเม็ดโลกโซดเอาไอ้เม็ด ปนยังเฟือตามไปนี่โดยท่าโลกโซเตยังสดับอัตนาอีกจังเตอร์ปนังเวมไอเดปนแต่ประสันบ่าวยังดะจำเนื้อท่าเป็นโลกโซดเมาส์โลกจีเนะเลิกเรศัยอ่อยยังโลกจีเนะดอกจังไรอ่อยยังอันนั้นคือหลบไกลเลยหลบตั้งอ้อคะแนนหลบตั้งโลกหลบตั้งเนะสดับนั่งไงปีปุ๊บมวนนั่งคือจีรูปมวน ได้โดยจีเป็ดเนี่ยซ่อมอสอบแต่งหลายมาปรับเยิ้งท่าเนี่ยอัตนำนี้ไปเติร์จึงือนี่อัตนำนี้ไปเติร์จึงือนี่ไอ้บกกลเชื่อนี่กูเล็บอันนี้ให้ดอนเล็บอันนั้นเนี่ยเล็บได้เป็ดนั่งเล็บยังเชี่ยเยิ้งเหมือนเป็นเชี่ยปลุกเป็ดโซรูปประมวลนั่งเตยเยิ้งนั่งเชี่ยปลุกเทวตามเอาไว้ได้เป็ดปนโยลอุติฮอดับ เป็ดในใจปรับท่าโอ้หรือคอเลสเตอรอลเวลาคลังไปชราลมไปโดงทลายไปจังก่อนพงโซรูปมุนอ่ะจังเตาแต่หัดปรานเตาแต่ตอมคลังคลากลมหุบหรือบ่ไปเป็ดไปเป็ดเตาหุบไปไล่เชิญให้เอาหัดปรานเป็ดในใจจังให้ยังแสทุกเจียดบ่เป็ดนั่งตัวโซนจังได้บ่มนองท่าเอาเกี่ยเชียปลุกโซดอารูปมุนเป็ดนั่ง ให้เนี่ยสนับเป็ดในใจนั่งให้สาธุถ้าเอารูปเชี่ยโปรแต่ไปปรับจังจังหลบตั้งเป็ดหลบตั้งเนี่ยสนับนุ่งแต่บ่เป็ดดังจะบ้านหน้าถ้าอันปรับรูปประมวลในเต้คือเนี่ยจึงงื้อเต้าตะกรบตามนุ่งอ่ะเนี่ยจึงงื้อนึกก็เมาส์ไทยรัสซาโซกับเพียบเจฮัดแบรนด์ดอยครูไหนนู้เต้าไปอาช่วยบุคคลนั่งบานรูปประมวลบ่เป็ดนู้สะสมจังจังสะสมจังจังมวนบ่ประพุทธสะสมจัง สะสมคอนท่าบกกลนายโยตเรียนโยตศึกษาโยตอนุวัตคือไอ้กลมจัดแอกุศลจัดจัดสิ่งใดตกเศร้าขนมจัดบอกบกกลโนบ้านตบัดบานยุลโนเมเกียนนั้งแอนุวัตพลักโดกาเกิดกาวิจารณ์นะเบียดโดยจำนวนเมาส์นั้นการนามุติตาขนมจัดนั้นก็จัดเป็นศพจังเลยเฮ้ยมุนนับปากกายน่ะปากกายดัดเล็กมั้งเอาท่าถ้าขมิ้นมุนนับปากกายโดยมุนปุ๊บเลย
và cái trong tha ai lẽ ạ có sao là chặt không bạn nông chặt bạn ở miền môn na nông lộc này ru bộ môn na mui các buồn vật chia xa na mui rồi cỏ vết tâm môn na mui bù cái đòn môn bỏ bộ tệ ở tệ ru môn đại bù cái xa sực nông lộc đỏ tế cứ miền ẩm nai tôi cũng chặt đi tôi cũng chặt nó rồi bỏ hàng cái đấy cái chưa chẳng tại môn bỏ bộ phút cứ cầm chặt thiết ở cọc nông chật cầm chặt phép tục phép sau cọc nông chật bàn mau nó bình lưu phư xa vàng phơi chật dịch đây sốc bà mau chạy có cả láng nó bế đầy chút nó thua nó ấy nên là ơ chán à tại dương nẹ bần sát thua bỏ ông chẳng hãy bàn nức hơi nhé bỏ ông tha xa xa ta tha cuộc ní nè rung rương có đầy xa xa vẹ nóng đời xa bò đời xa tiền buồn nâng on thoi cơ đời xa bò đời xa tiền buồn nâng đài nè bò đời xa tiền buồn nâng vô mùi mùi mổ về nhẹ vô mổ riêng vô mổ ăn vật ô ở cha nè ớt miên ấy bà cài chương môn bà bột đề nè họ đôi mừng cô xam sắp bẩm bay bà ca chăng miên cô xam sắp bẩm bay bà ca mơ nây mùi mùi mà a à xê và ná cho bia liền nặng kê đi giá mình xa cục bộ cổ bia nâng ná nẹ mình xa cục bộ cổ bia ta dương nâng á dương nâng á chứ mong cổ đó đâm tôi là dương ọt xa cục mình lột sâu thay mong cổ thuyền mà lơ dương là mách khách đức bệt phép tha thấu thai sau cục phim mách ọt bánh để ta nâng cho xê và ná ká xa cục cô chỉ bận đứt tiền lại, bố chỉ chạ bố chỉ này dễ nắng, ê tam mèn cả là một tam mèn, bố chỉ đào bọc cô để cô bố chỉ mong cô độ đầm, su thẹt mới bay cho nó nè nẹt phơ, lục nẹt phơ, ở đâu có dương mà nẹt phơ, thà lúc có thấu tật phơ dương có thấu tật phơ đấy, hương nắng phơ mà nẹt riêng riêng luôn, khai nhót. Khi vừa xạ sân chân ấy mình cả lãnh lạp bẹp bọn nâng family phụ xa mê ta bẹp tọ ổ bạch thà nâng kê rì giá tùm nốc bùm rong miệt đá bây đà bốt tà tia rá xa sang gò hồ ca xùm cổ đọl bốt nâng phê rì dìa ca xùm cổ đọl bốt nâng phê rì dìa càng nghe tiếng lái đai prasya to đai mình miên to phơ càng nghe đai mình miên to nè tiếng bốn nó chia mong cô đỏ ột đòm nè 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 thưa lộc thưa lộc mày bập bùn đi nè lộc hẹp dương nè miên bập bùn lắm ta trâu sùng cua đỏ bớt phải gì miên thâu từ từ na nay à nhè nhảy thế trâu miên dịch đây sùng cua đỏ bớt đừng phải gì trâu tuần đục rong miên đa bên đa men lộc tôm mơ mai lộc ở dương cạn miếng cua này nè miếng dương mơ mai dương nó dương mơ thai mai âu dương nó sắt tả rùa môn prap chứ khơi nhỉ hay đâu bây dương ọt ọt vô ăn tận đây nâng vô mà ăn nó vớt vô mà riêng oi oi yul với tôi cho lộc sốt dương cạn miếng cua khơi lọp tầng ngọt này ọt mà prap biệt nguồn tích hay lọp men ọt cũng toàn khăng à bịa tham thà lọp nưng đối tham bịa thiệp nưng doctor của phong tập prep thả lâu dưỡng làm chuyện khăn chờ thôi thấu tổ hạt pran á chưa rupa muốn á phẹp chăng á muốn nó cứ phẹp chăng á này hay cùng hộp chuyện amp chuyện prai p ấy chăng á về nó prep rupa muốn trâm trâu chăng hay chọc xa thụ tập anh không chi ơi doctor anh đang mệt lắm toàn thơ phải không? Toàn thơ phải không? Hay mà xa thụ thạp bàn xa rây xuống xa đấy, mình lọc. Nhưng tôi sẽ đáp bí lộ mà một toàn vô tham mấy phóc trong xa thụ miền cô xuống xa đấy cả được. Vì cát sẽ biết bằng toàn thơ phải không? Mình cao tê, cực xa lần mình mới bằng chứa tới tổ báo mơ là miền cô xam sập bay và cá bấy đọc. Lý hà sập bì. Kháng đào một tính mơ mà. Cả này mẹ tôi sốt còn nâu nắng, rồi tận nã sốt còn nâu nóng này,
bởi đó hà phí miền miền môn chớ nè nó thằng đau nó tụi mơ mà hay tụi mơ ở chứ ba mơ lộ thua ở dưới rồi dân thua luôn này mơ ở chứ ba mong tiền thả lộ thua ở dưới rồi dân thua luôn này nè dân thua ở thua bỏ ăn chỉ ru bỏ môn nó tâu chỉ riêng bị thi xa xa na ở tới nó lo họ ngay nó ở tâu chỉ ru bỏ môn xem mẹ bạn để bạn trong chỉ vật đầm bay bằng cao bằng cô luôn này mất rùa bồ môn đằng o nâng preparat đằng o nâng cứ chỉ rùa bồ môn để dân vô máu sắc xa riêng sốt bằng cao nữ sa mắt tập hiệp pleo chất pleo bình nhà bao dân mà nẹ ở việc khăng ban về chôn tại đó cả lại át ta hay át tận nào nia tháo à cả lại khuôn ti bưng khuôn nọ bây dân đâu ta ở lục sốt ở dân dân ban sốc xua tha khuôn ti bưng khao là mấy khuôn ti bưng khuôn là mấy cứ việc bạch tra pi pi bỏ ăn rọp rồi cả lô ấy ai mà nè mà ăn ngủ đầm bay trôi trung bộ Phật Đức Sa có một bậc thọ thai thuần chăng chăng em đang bao trôi trung hưởng ấy đây thuần từ chụp được tơ phép ơi hạt bán xa thụ bản năng chi hào ấy chẳng thuần chăng tôi sai gì đang à mềm trong thà khâu được thấu ấy thấy dừng vậy bị phải giao bên tết này nên là xua thà ta xua môn đó khô khâu được tao ấy nó chẳng mềm chờ chẳng hay phơi đây son này than tới để dừng phơi hoài ngày nó thấu ót đó này son than mơ mở bây giờ rất tặng ót rất là rùa bổn môn sớm mẹ bạn để bạn trong chỉ vật bạch trăm ngày riêng riêng luôn tại vì không biết pina phơi ở pina đây gặp miền mà lực bảo mạng khó năng ưu tiêu hóa à, lớp to từ tiên mình có lại anh khá vì bẹp bọn xây tiết khăn tệ chạy sao và chạy sá ta ấy khăn tệ chạy sao và chạy sá ta ấy sẽ đấy ọt thôn mùi ọt thôn năng bên này ọt thôn dương năng vì dương chêu cháo cạn hương cạn hẻo khu này nó sau với cha sợ ta phép chi bộ cô đại kê nghe tu miên kê nghe phải đá ư mình miên nè mình răng thân nè chẳng à miên tràn tiệt nó không năng đôi chìa ấy Thomas Savanna kê để gia sắp thua tam ca chia miên cô đã ốt đom nãy nè sấp mình dường nưng mình tổ lô sấp với cả mình cua dường người nữa bảo phần nưng ai mà em đừng dây mấy đấy chẳng mình thà mau vì mình kết ta sấp kết vô lại đời nhiều mình nè còn mau vì poi pa để chụp mà nồng pin nhá còn mau từng dục mau chụp mà nồng pin nhá còn thà mấy còn thà sấp thua nó tổ là sấp kết vì cha na bảo sẽ đáp cất tới đáp tôi lòng ngoạp gọi cả về nhà để trừ đáp cất đáp cha na sẽ đáp vô bờ không đáp cất đáp cha na căn từ vô là thôi nó biến tầm lại dần mạch